Velkomnir að skjánum, sportífið með ykkur hér í Kaplakrika og hér að fara fram fyrsti leikur í úrslitakeppninni hjá FH og Gróttu. Með mér Bjarki Sigurðsson. Bjarki, ef við kannski byrjum aðeins á úrslitum dagsins, hvað getur það sagt okkur? Já, það getur bara sagt okkur það geta allir unnið alla, sýnst mér. Hörku leikir, ég reyndar að Vestmannaeyingarnir þeir rúlluðu Val með einhverjum 8 mörkum. Valsmenn voru svona í fyrra hálfleika að éta upp þeirra fórskot og voru búin að ná þeirra sinni í 2 en svo bara í seinni hálfleik þá sáu þeir ekki til sólar. En svo eru óvæntu úrslitin úr hinum leiknum, Haukar Fram, að það hérna skelltu Framarar Haukum með einu marki eftir framlengingu. Það segir ýmislegt. Já, maður sá hérna smá bros út í annað hérna á starfsmönnum Kaplakrika, eru vantarlega ánægðir með þetta en þetta kannski kom ekkert svo rosalega óvart með að við kannski gengi liðsins þessi að milli Fram og Hauka í vetur? Nei, já og nei. Ég meina þetta hafa verið hörkuleikir það með vetur og hvað Fram ekki með 2-1 sigur á 3 í vetur en þú ert bara komin í nýja keppni, þú ert komin í úrslitakeppnina og ég hafði nú þá trúið því að Haukarnir ætluðu sér að fara alla leið þar og þá mega ekki missa heimavallarréttinn síðan svona bara. Já, þeir eru náttúrulega búin að vera svona sigsag upp og niður nú undanfarið eftir að þeir mistu Janus Daða. Þeir fá reyndar hérna hörku skyttu hægra megin, gríðarlega mikið og leikmaður verður það greinilega, hefur búin að vera það undanfarið en þeir ná sér ekki á strik hérna gegn framliði sem hefur verið á mikil siglingu undanfarið. Nei, það virðist vera að þeir eigi einhverju basli við Framarana og já, bara gegnum árin hefur þeim gengið eitthvað illa með þá. Það er einhver þarna sem að þeir eru erfitt með að komast í gegnum. Þetta er samt alveg ótrúlegt, ég menna Fram var spáð falli og Guðmundur Helgi er að gera bara stórkostlega hluti með það lið og ná að halda þeim upp og ekki bara það heldur koma þeim upp í 7. sæti og fara í úrslitakeppni, gríðarlega ungt lið og bara frábær árangur í honum. En á samanskapi myndi ég telja þetta mikil vonbrigði hjá Haukum, dett út úr bikar, ná ekki þar í dollu, missa síðan að deildarmeistaratitlinum og eru bara konum með bakvið fyrir vegg og geta dottið bara út í næsta leik. Já, þetta er mjög áhugaverð viðureign á milli þeirra. En ef við ræðum aðeins IBVF Valur, það gekk mikið á í loka leiknum hjá þessu liðum og mikill hiti og æsingur og þau mætast nú í Vestmannaeyjum og Vestmannaeyingarnir þeir fara bara nokkuð létt með. Vestmannaeyingarnir náttúrulega byrjuðu mótið ekkert sérstaklega vel. Það vantaði leikmenn, Robbi var frá alveg fram á áramótum og síðan bara eftir áramótin eru þeir búin að vera mjög heitir og það er náttúrulega vitað mál að þeir eru með alveg dungdur lið á pappírunum, sérstaklega ef allir eru heilir. Samanskapi Valsmenn eru kannski ekki það lið sem á kannski að vera í toppnum miðað við mannskapin sem þeir hafa en þeir eru búin að sýna það í vetur og þeir geta unnið alla og spila flottan handbolta og urðu bikarmeistarar en ég held bara að Vestmannaeyingarnir séu bara of stór biti fyrir þá. Þetta rönni á Vestmannaeyingum búin að vera alveg ótrúlegt núna eftir áramót og búin að bara fengið þessa menn inn úr meiðslum jafnvel og búin að bara spila sér saman. Já, ég meina það er alveg klárt mál. Þú ert með Sigurberg vinstra megin fyrir utan Robb á miðjunni og Agnars Mára hægra megin. Þetta eru kanónur, þeir geta allir skotið á marki og skorað. Svo ertu náttúrulega með eitt besta örvenda hornamannin hægra megin í þetta. Landsliðsmann á línu og Gretar í vinstra horni og svo náttúrulega frábæra markmann þannig að það er bara valla veikan blett að finna í þessu liði. Valsmenn var ótrúlegur árangur í Evrópukeppninni, eru bara komnir bara með annan fótinn í úrslitaleikinn næstu því en þeir hafa verið að glíma við með svona kannski álaga á leikmönnum að menn eins og í síðasta leiknum vantaði Svein og Orra og Bubba og fleiri. Já, ég held að Bubbi nú svona eins og gott rauðvín, hann eldist vel og hann er alltaf til að halda áfram og taka eitt ári viðbót. Ég meina Bubbi náttúrulega klárlega frábær markmaður og Valur hefur fullt af strákum sem eru mjög efnilegir. Sveinn var hann ekki í leikbanni reyndar í síðasta leik held ég. Þeir eiga fullt af leikmunum eins og Ýmir og Orri. Ýmir reyndar búin að vera að kljást við einhver meiðsli en ég meina ég held að Robbi hjá HSÍ verði mjög sáttur ef Valsmenn myndi detta út vegna þess að annars er þetta búið að setja þessu úrslitakeppni smá vandræði ef það komast áfram. IBVF að gera þeim greiða bara með að slá út, þá geta þeir einbeitt sér að Evrópukeppni? Já, þá geta þeir farið að einbeita sér að Evrópukeppni og tekið þá dollu.
Þetta ef við skoðum aðeins, förum aðeins yfir þannig leik, hvernig FH búin að vera mikill siglingu undanfarið og Grótta svona að vera að sigla Ligna-sjó, detta svo hann niður í 8. sæti í síðustu umferðinni. Þetta bara formsatriði fyrir FH að komast gegnum þessu? Já sko, náttúrulega það er bara spurning hvernig Gróttan hefur náð að æfa núna upp á síðkastið. Ég meina þeir slefa inn í úrslitakeppnina. FH-ingarnir er svona lið kannski sem er búið að vera hvað stöðugast í sínu leik. Þeir eru að spila bara frábæran handbolta, varnarleikur í klassi og markvast að þar á framöndu göttunum líka. Þeir eru með eitt besta hraðaflugslið í deildinni, reikna ég með. Og svo bara agaðu sóknarleikur og ég held að þessi leikur verði ekki mikil fyrirstaða fyrir FH-inga, því miður. Þetta eitthvað, tilur að Grótta sé að fara að breyta upp okkur nýjungum, að koma með einhverja varnartaktík sem kemur FH-ingum á óvart? Já, ekki vona því. Ég held að Gróttan haldi sig að þeir hafa verið að spila 6-0 og 5-1. Ég get ekki séð að þeir allir sér að fara að breyta eitthvað út frá því. En ég meina það getur svo sem alveg gerst að þjálfarið detti í huga að breyta ykkur, en ég á samt ekki vona því að það gerist. FH-ingarnir, þeir náttúrulega þá bara vantilega að spila áfram á sínu sterkasta liði og sínu það sem við búin að gera. Þeir, eins og ég segi, hraðablöp og annað tempó. Þetta og vörnin, þetta er að vera að kikka inn hjá þeim og þetta er það sem kannski skila þeim allir. Já, klárlega og svo náttúrulega, ég meina í sókninni þeir eru með Ása, hann er alveg hrikalega útsjónarsamur og flottur leikmaður, hann er að leita línunni og getur skotið síðan sjálfur á markið. Menna, það eru þarna leikmenn sem eru bara, þetta eru bara flott handboltalið, hann Dóri er búinn að gera stórkostlega hluti með það og hvernig samanvík leikmanna er, þeir vita alveg nákvæmlega hvernig þeir eiga að koma á ferðinni og klippingar og annað og menna, þetta verður bara flottur leikur, ég vona það, allavega við fáum út úr þessu eitthvað sem að handboltamenn vilja sjá, það er bara þetta blóð sitt og tár og hafa gaman. Já, við ætlum að reyna að ná í viðtölu við þjálfarar, þeir eru mættir og við kannski byrjum á Halldóri bara, Halldór. Halldór, úrslitakeppnin byrjuð, þið komnir með 2 titla bakið, bara sattir? Nei, alls ekki. Auðvitað deildarmeistaratitlinn er frábær, þú veist, búinn að vera mjög stöður og sérstaklega svona frá nóvember og en nú bara kemur ný keppni og við fullir sjálfstraust en það er bara gamla klísjan, við tökum bara 1 leik fyrir einu og ætlum að sjá svona bara hvað við komum síðan langt með okkar heimavallar rétt. Hvar var það svona vendipunkturinn hjá FH í vetur til þess að klára hann deildarmeistaratitil? Hvenær byrjaði það? Kannski ekki neitt svona vendipunktur, ég held að menna við náttúrulega lendum í smá meiðsla vandræðum að Ásbjörn meiðist eftir fyrsta leik og Ísak var aldrei klár fyrir en bara kringum áramót, svo kemur bakslagið það og ég held að menn hafi bara svona ákveðna aðalina liðsins áttuðu sá því að þeir þurftu að taka meiri ábyrgð á sína herðar og svo fór þetta svona ganga og menn fór að sjá það, menn við unnum út í Eyjum og unnum Ásvöllum og það fór að tikka inn svona stóri sigrar og þá sáum menn að akkur ættu við ekki að geta bara, þú veist, reynda að halda stabilitetinu og gera alvöru allu að þessu og hugsa bara eins og ég segi, með 1 leik í einu og sjá hverju það skilur okkur og ég held að það hafi svona verið, þú veist, ég held að það hafi verið svona mómentið að menn fundu það bara að menn þurfti að taka við keflinu. Þessi leikur, fyrir maður aðeins að Gróttulið, hvað er það sem svona FH-ingar ber að varast? Það er mjög margt, þeir eru mjög velspilandi lið, geta spilað 3 mismunandi varnarafbrigði og eru kannski það lið sem að skipti hvað oftast varn í leikjum og milli leikja. Þeir eru með mjög öfluga hornamenn, eru með stóran línumann sem að hreyfi sig mikið og svo einn af okkar efnilegustu leikmönnum, Aron Dag, sem að svona getur verið svolítið X-faktor fyrir þá. Þannig að það er mjög margt að varast fyrir okkur en við þurfum fyrst og fremst bara að ná okkar besta leik, spila góða vörn og fá Ágúst Eli eða markmennina bak við okkur í gang og svo vera mjög agaðir af því að þeir eru fljótir að refsa ef að menn eru ekki agaðir. Er eitthvað nýjungar hjá FH í þessum leikju, þessu einví? Varnartaktíkar eða? Það verður bara að koma í ljós, það verður bara að koma í ljós hvernig það verður en við verðum mjög hefðbundir held ég í allan í byrjun og svo verðum við bara að sjá hvernig leikurinn þróast. Takk fyrir. Allavega Andrés hérna, jæja. FH Grótta komin í 8. úrslit og það lítur að við hafa verið markmið í upphafi vetrar að fyrsta markmið að komast í úrslitakeppni, ekki satt? Já, sjálfsögðu. Og en nú er nýtt mót eins og menn vita, þannig að
Þannig að við hlökkum bara við að takast á þetta verkefni og verður bara fjör. Hvernig undirbyrðir liðið fyrir leikamóti í deildarmeistaranum? Hvað það svona sem að Grótta þarf að gera til þess að fara áfram? Það nokkuð ljóst að við þurfum að eiga alveg mjög góðan leik og þetta náttúrulega bara gamla klísjan. Við verðum að standa mjög vel varnarlega, fá markvarslu, keyra á þá og sýna svo mikla þolinmæði í sóknarleiknum og vera svona agaðir og skynsamir. Þetta svona auðskriftin held ég, að vonandi góðum úrslitum. Grótta með einmitt, hann talaði það Halldór að Grótta var svona lið sem að maður mikið að breyta varnir, með AB og C-plan. Já, við teljum okkur geta swappað en svona þetta hefur kannski ekkert svona varnarlega gengið alltaf vel hjá okkur núna síðustu kannski 3 leikjum, þannig að við erum búin að vera alltaf linir einhvern veginn, þannig að það okkar að breyta því í dag. Þannig að það má búast við hörku einvígi, þið ætlaðu ykkur að stela sér í? Já, sjálfsögðu, þetta bara nýtt mót og það getur allt gert eins og við erum búin að sjá svo oft í handboltanum og víða. Takk fyrir og gangið vel. Já, þá ætlum við að taka okkur stutt hlé og koma svo með frábæran leik FH Grótta, farið ekki langt. Prófaðu nýtt Coca-Cola Zero Sykur með nýju endurbættu bragði. Bragðast meira eins og kók. Lifðu þið inn í sjónvarp Símans Premium. Þú getur meira með Símanum. Some people believe that football is a matter of life and death. But football fans know it's much more important than that. Once you're in, you're in. For the long haul, for life. It's not easy being a fan, but real fans wouldn't want it any other way. Years of pain and hopeless expectation. In exchange for what? Moments of pure joy. You have to be a fan to know how much it means. I saw someone. He wasn't human. He's a known terrorist, and he's killed again. I will find him, and I will kill him. You never talk about your past. I don't remember much. It was fragments. There was an attack. We saved you, and now you save others. Everything they told you was a lie. You had a family. Who are you? They did not save your life. They stole it. How many were there before me? You're supposed to have a clean brain. They created me. But they cannot control me. Ghost in the Shell komin í bíó. Reytir fasteignafélag stærsta þjónustufyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf fer að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Herborgarinn sagði: Halló, ég lítið iPod.
Hann var lítið æp þessi hamborgari. Við verðum aldrei of gömul fyrir hamborgara. Fabrikan. Tengjum íslensk heimili og fyrirtæki. Svo hlutirnir gangi sinn vanagang. Míla. Lífæð samskipta. Jæja, góða kvöldið, árið góðir og verið velkomnir að skjánum Sport TV með ykkur hér í Kaplakrika eins og sem áður segir. Hér að fara fram fyrsti leikur í úrslitakeppni, áttalega úrslit milli FH og Gróttu og ég heiti Freyr Brynjarsson og með mér Bjarki Sigurðsson. Bjarki, eins og við ræddum áðan, FH, þetta þeirra að tapa í rauninni. Þetta svona leikur sem að maður býst við að FH eigi að vinna á heimavelli. Já, klárlega eiga þeir að gera það. Þeir eru svona favorites lið sem að verður deildarmeistari. Var svolítið svona fram að áramótum, enginn að taka eftir en síðan sildur einhvern veginn svona bak við tjöldin og enda síðan uppi sem deildarmeistarar, spila bara hörku handbolta og eru bara agaðir í öllu sínum aðgerðum og ég svona miðað við stöðu liðuna í deildinni, Grótta í 8. FH í 1. þá á þetta að vera svona nokkuð held ég eftir bókinni. Halldór og Andri þjálfararnir töluðu Halldór byrjaði að tala Gróttulið, þetta svona lið sem að breytilegt varnar, getur breytt margar varnir og FH þurfa að vera tilbúinir í rauninni alla varnir sem til eru. Já, klárlega þurfa þeir að gera það. Ég meina, Gróttan með bara mjög fínt lið. Þetta eru kannski einhver stórstjörnur en þetta eru vel spilandi lið og hérna náttúrulega með hérna bræðuna, Finn og Július í vinstra horninu og svo í hægra Finnur. Þeir eru náttúrulega bara mjög flottir handboltamenn, svo þeir með Þráin sem að byrja sem útiskytta en er búið að færa inn á línu og hann er bara búið að spila fantavel þar. Grótta getur spilað flott að 6-0, svo eru þeir með Aron fyrir framann í 5-1-vörðinni sinni og hann er svona tæpið 2 á hæð. Ég meina, náttúrulega Gróttuliðið sínt veiðin ekki gefin. Já, þetta er eins og sé, þetta er svona sínt veiðin eins og gefið, ekki gefið, en FH-ingarnir eins og þeir hafa verið að spila undanfarið þá náttúrulega sér maður ekki Gróttumennina hérna svona fyrirfram ekki taka leik. Ég hallast ekki að því í dag. Ég meina FH-ingarnir eru bara það sterkir og síðan á heimavelli spila flottan handbolta yfirleitt hérna og ég get ekki sé Gróttuna vera að fara að stríða þeim eitthvað. En við kannski sjáum það fljótlega í byrjun leiks hvernig þetta fer að þróast. Já, Framarar náttúrulega unnu Haukana áðan og hörkuleik og þannig að það er allt hægt í þessu og í rauninni, þetta er eins og ég segi, eins og þið báðu sögðu þjálfararnir, þetta er náttúrulega bara nýtt mót og ef þú nær sigri, hérna stela sigri einmitt á útivelli þá hefur gríðarlega þýðingu fyrir liðin. Já, klárlega, þá ertu bara komin með undirtökin sannilega séð og fara heim með heimavallarréttinn aftur. Það er eitthvað sem að náttúrulega liðin sem er að fara, þú verður alltaf að vinna einn útileik, það er klárt. Já, þá var leikurinn hafinn, Finnur Ingi, hann er í hægra horninu, Leonard Þorgeir Harðarsson, Haukamaðurinn er hér í skyttunni, á miðjunni Nökkvi Dan Elliðarsson og í skyttunni hinum megin er Aron Dagur Pálsson, gríðarlegt efni og svo Július Þóri Stefánsson í horninu. Hér eru Gróttumenn að byrja, Leonard gefur boltar úti á, svo má ekki gleyma línumanninu Þráinni Orra á línunni. FH-ingar byrja hér í 6-0, stíga hérna örlítið út. Hér er frábær sending en markvarslan er góð. Þetta var Ágúst Elí klár en varnarlega var allt opið þetta og Jóhann sterkur. Tekur skotið, fær aukakastið. Dómar leiksins Fjölnismenn eða ekki? Jú, þetta eru strákar úr Fjölni, Örn og Matthías heita þeir og þeir eru bara búin að vera að þróa sem bara fínir dómarar og eru að fá núna, hafa verið að dæma nokkra leiki eftir þetta í vetur og það þarf náttúrulega, þeir þurfa líka að fá smá reynslu til þess að verða góðir. Já, það var nú einhver að gagnrýna að þeir fengu tækifæri loksins í úrslitakeppni en það var eitthvað lítið deildinni en hljóta að það var gaman fróðilegt að sjá hvernig þeir standa sig líka. Þetta er svona prósteitt fyrir þá líka, fyrsta skipti í úrslitakeppni en bæði lið að hefja þessi leik í 6-0 vörn og einhver dauðafæri Gróttumenn áðan
En Ágúst Eli var þetta, hér Ásbjörn, Jóhann, hefðbundið byrjunarlið, Ásbjörn á miðunni, Ásbjörn skotið, Einar Rafn og Óðinn í horninu, ískápurinn eða hvað má kalla hann, sonur ískápsins. Hér skot, frábær vörn hjá Gróttu og Sigurður Lárus á ekki neinu vandræðum með þetta. Gott að báði markmennin heita Lárus, það mjög hendund. Það hjálpa til í útsendingu, það ruglast ekki það. Þá skipta tveimur mönnum út af Gróttumennir. Elvar og Árni fara út af yfir vörn og sókn, spila vörnina og þá geta þær hafa, nú eru F-fangarnir komnir í 5+1. Kemur aftur sending, allt opið þarna fyrir Þráinn og hann skorar, það annan séns. Þeir eru Gróttumenn búin að finna veikleika í vörninni í F-fangum. Já, það er spurning að það sé möguleik. Náttúrulega F-fangarnir ná ekki að taka skiptingu þarna og það reyndar að fara í 5-1. En náttúrulega Gróttan bara með þannig lið að ef maður ná að spila flotta 6-0 vörn og þá eru þeir bara hörku góðir. Já, hér hraðablöp, vel gert. Óðinn skorar, Óðinn Þór Ríkharðsson. Gróttumenn gerir sér seka mistökana, töpuðu boltanum og keyrðu upp F-fangarnir og skoruðu. Já, eins og ég segi, þeir F-fangarnir spiluðu þarna 5-1 vörn og byrjuði 6-0, það kannski náðu ekki að skipta líklega áspilningin þá. Ásbjörn nær ekki skiptingun og þá fyrir Arnar fyrir framann og Ás í hornið og Jóhann fer þá í bakvörðin. Þeir eru að láta Þráinn vera þarna í bakvörðunum, bakvið þá og rykkja bakvið þá og hann hefur fengið færi og hér kemur skot, ekki nógu gott skot, vel yfir. Klaufalegt maður. Já, F-fangarnir tapa boltanum og keyra upp, allt opið og vel varið, glæsilega varið hjá Ágúst Eli. Hraður leikur hér og hér eru bara 2 mínútur eða eitthvað. Þetta er náttúrulega bara glórulaust hjá Þráni. Já, algjörlega glórulaust. Ágúst þarna fekk boltan og fiskaði í víti, gullspjald fyrir kjaft. Þetta er náttúrulega alveg út úr korti að vera að rífast yfir þessum dómi. Þetta var eins mikið 2 mínútur hægt er. Já, klárlega. Það var það Einar Rafn á vítapunktinum, fyrsta skipti sem hann fyrir á punktinn hér í dag og hann skorar. Einar Rafn skorar annað mark F-fanga og kemur þeim yfir 2-1. Já, eins og ég sé, ég var það að segja, þetta er hraður kafli. Já, byrjar nokkuð vel. Já, svolítið feila hér hjá báðum liðum og það er svona kannski spurning hvort að spennustigið sé kannski aðeins og hátt hjá liðunum. Já, það er ósköp eðlilegt í fyrsta leik að menn svona taugarnar verði kannski aðeins svona meira þandar. Já, meira þandar en venja er. Sjáu á allt opið hérna, sjáu línan aftur dauðafrí. Þetta er alveg, sko, ég finnst þetta rosalega klaufalegt á F-fangunum. Þeir eru með flotta þrista í Jóa og Gústa, en af hverju eru þeir báðir að fara út í miðjumann? Þetta er bara ávísun á það að línumaður getur hlaupið bak við þá. Já, þetta er svona einhverju samskipta öruleikar þarna. Það eru, eins og sé, spennustigið hafa áhrif á að þeir þurfa að grípa í einhvern. Þeir þurfa að brjóta á einhverjum. Þeir eru konir í 4-2 núna. Einar keyrir hérna, gefur boltann í hornið og Óðinn í slána. Fínt færi hérna á Óðinni og í svona 90% tilfella þá skorar hann úr þessu. Já, þetta kemur óvart. Hann fekk alveg flenni færi þarna og hefði nátt að gera betur drengurinn. Já. 2-2 í þessum leik og Gróttumenn ekki haft mikið fyrir að fá ágætis færi í þessum leik. Rennast öll færin reyndar af línunni. Já. Einhver alvöru færi. Hér er skotið og þetta er vel gert. Þarna var Nökkvi Dan Elliðason að skora. Nýtti þessi gegn og nýtti sér blokkina þarna glæsilega.
Já, þarna tóku Gróttu með Kairó svo kallað og línumæðurinn dettur síðan öðrum meginn niður á bakvörð og síðan að rykkja undir allt dótið og gerði það og þetta það sem þeir gerðu líka áðan og þá fekk línumæðurinn hjá þeim boltan. Þetta bara vörnin hjá FH ekki alveg, og kannski eftir að smyrjast aðeins. Já. Hér leysa þær inn í 4-2. Arnar Freyr leysir inn, Einar Jóhann fyrir Árásuna. Einar leitar að það, Samir finnur Jóhann Ásbjörn fyrir Árásuna og gefur svo á Ágúst og hér brotið gult spjald. Þetta Já, hann fekk hérna hjálp, þeir voru tveir við þetta, þannig að það reddaðist. Gula spjaldið kannski eðlilegt hjá Árna. Það var full mikið aftan í honum en við sýndist þarna Þráinn koma að hún til aðstofar. Ásbjörn sendi ekki hornið og þetta varið og frákastið Gróttu. Glæsileg markvastið Lárusi. Já, þetta var vel varið halvalega. Hérna gaf honum nær hornið og lokaði svo. Já. Þá skipta þær inn á aftur komaður Nökkvi og Aron Dagur. Það kemur svolítið óvart að Gunni þjálfari Gróttu skuli vera að skipta tveimur í vörn og sókn. Það sem hann með Elvar hérna líka sem hann getur nú hörku skitta. Já. Og Aron hefur verið að spila miðjuna en náttúrulega Nökkvi líka mjög góður á sem svona player á miðjunni. Já, það getur verið að hann sé að nýta einmitt fyrri hálfleikin í þetta. Já, það möguleiki. Þetta sé lengri skipting hérna í seinni hálfleik. Hér frábær sending í horni en þvílík markvarsla hjá Ágústi Elí. Þarna var Júlíus ekki nóg klókur og hér dæmir hann. Já, þetta var hárrétt. Hann kemur þarna í fytu og tekur mörg skref eða næri ekki að senda boltan fyrir hann lendir í. En þetta svona sportið. Já. Þetta dómarnir dæma ef það lítur svona hálf kjánalega út þá bara dæma það. Það ekkert að spá í. Gæti verið hann að redda sér en það ekkert verið að spá í því. Dómarnir finnst þetta lítið út og dæma þeir bara. En ég held að þeir bara hafi komist ágætlega hjá frá þessu allan fyrstu 9 mínúturnar. Hér Gróttumenn, kemur klipping og svo árás frá Elliða. Það sé Nökkvi að sig. Hér undir þetta skot. Þetta var, já, kannski máttu örlítið lengur. Já, í þessu, ég meina af hverju leyfa þeir ekki bara sóknin að klárast og stoppa síðan tíman og reka hann út af. Já. Í stað þess að núna í rauninni, hann tekur af Gróttumunum þarna mark. Já. En svo náttúrulega eins og það vera vitur eftir á, hefði hann ekki klúrað og þeir eru í boltan. Já, ég meina þá hefðu þeir líka bara stoppað tíman og reka út af, það bara þannig. Þarna fór Arnar Freyr með höndin í andliti á Leonard og fær 2 mínútur, fyrstu 2 mínútur í leiknum. Ágúst Elí kom með 3 varða, Lárus Helgi sig með 2. Lárus Orri, markmaður eða ekki fótbolta? Það var leikmaður. Já, við skulum láta það, við skulum ekki gefa honum það. Það vera markmann í handbolta. En hér verið að þrífa gólfið, hér sér Ágúst að labba út af, sýnist hann að vera eitthvað meiddur. Þannig að farið úr liðið eða eitthvað. Þannig að hann labbar hérna í átt að búningsherbergjunum. Það slæmt fyrir F-fangana að missa hann úr vörninni en að samanskapi á gott að hafa Ísak hérna kláran. Já, Ísak hörku varnarmaður. Og reyndar góð skytta líka. Hann hefur ekki mikið tekið þátt í sóknarleik F-fanga í vetur. Nei, hún að vera klíma við meiðsli og er að koma svona hægt og rólega inn í þetta. Það hefur eitthvað, dómararnir eru fannir að skora á gólfi hérna. Það er eitthvað blóð bara. Já, það er eitthvað svoleiðis. Það hefur eitthvað skorist á hendi, hann Ágúst. Og það er eitthvað, þá reynum að hlera það hér á eftir. Það er slæmt að missa Ágúst
Já, það er ekki góð fyrirheit fyrir FH-ingana að missa hann út. Hann er búinn að vera virkilega flottur hjá þeim í vetur, bæði vörn og sókn og hann hefur elst alveg hrikalega þessi drengur og framfarirnar gríðarlegar. Já, og þessu rauninni líka slæmtir FH-ingarnir í ljósið þess að hann og Ásbjörn finna, Ásbjörn finnur hann mjög vel á línunni. Já, hann er að sendir boltan vel inn í vítategin og svo koma krumlunar á Ágústi og svo einhvern veginn boltan til sín. Já, þetta er ættgengt. Þetta er ættgengt, það er rétt. Þeir eru náttúrulega með annan línumann hann Jóhann Karl sem hefur verið að leysa Gústa af svona við og við í vetur. Hefur verið að gefa hann smá pásu og hann verður bara að koma inn í þetta núna, hann getur svo sem alveg spila líka góða línu. Já. Þeir verða bara að spila úr þessu eins og þeir geta. Mikilvægt fyrir FH-ingarna einmitt að Ágúst Eli er að finna sig hérna upp á mínútum. En hann hefur svona ekki, þá leikið sem maður verið að lýsa hérna FH, þá hefur hann ekki náð svona alveg heilum leik. Það er svona annarkvort fyrir eða seinni hálfleikur sem hefur verið svona góður. Hann er samt, þetta er flottur markmaður, hann er með flotta staðsetningar og hann er snöggur. Það sem hann náttúrulega kannski hann þarf bara að hafa, það er ef að vörnin er góð fyrir framan hann, þá á hann bara að taka sitt og hann hefur verið að gera það reynda núna undanfarið og verið flottur. Hann hefur yfirleitt verið með svona kringum 15 bolta eða eitthvað svoleiðis. Það meðaltali. Já, nú er pásan orðin, svolítið löng. Spurning hvaða áhrif það hefur á leikmenn. Búin að vera hálf hreyfingarlausir hérna í einhverja 5 mínútur. Og það er ennþá verið að fara yfir gólfið öllu líkindum blóðslettur eftir Ágúst. Við sjáum það ekki alveg nógu vel hérðan úr stúkunni en það er svona okkur grunar það. Það verður að skúra alla leiðin í klefa maður. Já. Þannig fengi einhver umbúðir hann á bekknum. Það komi umbúðir hendina. En þá hefst leikurinn 3-2 fyrir FH. Nei, fyrir Gróttu segi ég. Og þeir geta komist hér yfir 2 mörkum. Við erum einu fleiri. Þeir ná að nýta sér það, þessi sending. Hann var ekki alveg nóg ákveðinn hann Aron. Aron hefði mátt skjóta þetta, hann er í hægstu stöðu, langt fyrir ofan varnarmennina og láta bara vaða markið. Já, hann var löngu búinn að ákveða að gefa boltan síðan mér. Þarna fer hann, sérðu, næði sendingunni, frábær sending og vel slútað. Þetta var vel útfært. Já. Útfært sókn það minni fleiri. Hann lagði hann þarna undir sig, undir handakargarna sjálfum sér í fangið á Þráni og hann skorar annað mark sitt í leiknum og kemur Gróttu yfir 4-2. Þá skipta FH-ingarnir Ágúst Eli út af og spila með engan markmann. Hvað finnst þér þessa þróun í handboltanum? Sko, ég verð bara alveg að vera hreinskilinn að ég hef bara ekki myndað minn einn að skoða með þetta. Mér finnst allt fyrir handboltana eitthvað nýtt, allt í góðu að reyna. Ég meina við sjáum núna til dæmis hérna, þá er nýtt sem að menn kannski hafa ekki tekið eftir en það eru 2 eftirlitsmenn á leikjum í úrslitakeppninni. Hér kemur frábært línusending, FH-ingarnir þolinmóðir, voru næstum búin að missa boltan þarna en þarna var Jóhann Karl sem fekk boltan og lagði henni markið, frábær sending á Ásbyrni sýndist mér. Já, þetta var samt einhver svona klaufaleg sókn hjá þeim að Einar reynir hérna örvæntingafull skot og vörnin bara tók það og þeir voru bara heppnir FH-ingar að ná boltanum aftur. Já, hér er Þorgeir Björnsson kominn inn á í hornið. Hér er Aron sendingu og Ísak gerir vel hérna, stígur vel fyrir. Þarna var Elvar á línunni, hann náði ekki að gera sér pláss hérna með Jóhann. Hér er skot og það fer af Jóhanni og inn. Fyrsta markið hjá Aroni Degi og hann minkar munin, nei eykur munin segi ég í 5-3. Það voru FH-ingarnir komnir með alla sína leikmenn inn á. Jóhann eins og segir fer á línuna. Arnar Freyr kominn út af, var að hvíla sig og Þorgeir Björnsson kominn í hornið. Ásbjörn, allt opið hérna utanverð en Finnur lokar á þetta.
þetta var svolítið svona Ási var ekki nógu mikið kraftur í sig. Nei, hann hafði ekki trú á þessu. Ég held að þetta væri gildra. Það var Jóhann Ásbjörn leysi 4-2 hér, F-fangarnir. Búinn að gera þetta nú nokkuð sinnum hérna í fyrri hálfleik. Og Einar Jóhann. Vörðin hjá Gróttu, hún að standast ágætlega hérna, þétt upp við línuna og lítið pláss fyrir línumanninn. Já, Grótan bara að standa þessa vörð bara virkilega vel. Þeir eru bara þéttir, þeir eru aftarlega, ekkert að bjóða upp á einhverja línusendingar. Vitandi náttúrulega hvernig F-fangarnir eru, þeir eru svona... Hér kemur skot fyrir stöngina með Jóhanni, óbein hann Jóhanni Birgir. Það var svona Hail Mary skot. Það sést alveg, sko, F-fangarnir eiga bara erfitt með að komast fram í þessari vörð. Þeir eru það hávarsnir Grótumenn og síðan F-fangarnir á samaskapi með lágvarsna útileikmenn. Já, þetta vopnið hjá F-fangum í núna undanfarið mitt vörn, markvarsla og svo þessi hraðarblöp og önnur tempo. Þeir hafa bara ekki fengið það í þessu leik. Jú, ég har reyndar eitt hraðarblöp. Óðinn, hér frábær vörn hjá Jóhanni, hvað ætlar að gefa? Það að skamma Ísak eitthvað. En þarna var Nökkvi kominn nánast í gegn en Jóhann Birgir kom askvaðandi og stöðvaðan. Það reynaði aftur Aron. Boltan að Finn. Leonard. Nökkvi. Aron, frábær sending. Aftur allt opið á línunni. Þetta er alveg ótrúlegt. Þriðja markið sem að Þráinn skorar. Þetta er veisla fyrir Þráinn. Já, Ísak er að gera þetta bara stór mistök. Hann sem þristur með línun öðrum megin við sig, hann rýkur aðeins út. Og Jói kominn út á 9 metra og línan bara, hún er bara með frí að hlaupaflötu þetta. Já, og þetta er ekkert í fyrsta skipti leiknum. Þetta er búið að gerast núna, allan að 4 sinnum og hann er búinn að skora 3 svar. Já. Þetta er kannski það sem að F-fangarnir þurfa að horfa í. Veikleikinn hjá FH, þeir eru að sýna smá veikleika í þessu varnarlega. Þessi barátta hjá Gróttu í vörðinni, hún er aðdáunarverð. Já, hún er það og í rauninni það er ekkert bara einn. Ef einhver einni byrjar að brjóta einhverjum þá er þeir bara konnið 3-4 til að hjálpa. Já. Það bara segir það, þeir ætla sér stóra hluti hérna í dag. Já, þeir eru komnir 6-3 yfir, það er ákveðin yfirlýsing. Hér reynir Ísak að tróða boltanum inn á Jóhann, gengur ekki upp, Þráinn sterkur fyrir hérna. Já, reyna F-fangar aftur, leysir hann innan, Arnar Freyr kominn inn á aftur, Einar reynir að tróða sér, gengur ekki upp. Einar gríðarlega lunginn með undirhandarskotin og skot úr skrefinu. Ásbjörn, Ísak upp og skorar! Já, hann getur þetta alveg hann Ísak, það er hörku skipta en hann þarf náttúrulega að sína flugbraut. Já, hann þarf að sína flugbraut og þarna sýndist mér að vera Árni Benedikt sem að gerði sér sekan smá mistök hérna. Hann átti þetta horn og Lárus var bara farin í sitt horn og búinn að tjalda þar. Löngu farin. En hérna minnkuðu muninn í 4-6. 15 mínútur linnar af fyrri hálfleik. Hann hálfnaður. Við leysa þær inn í 4-2. Hér er peysutók, hann er bara fátt gullspjald, réttilegan Óðinn. Óðinn hann bara gleymir sér. Já, lendir hérna aftan í og greinilegt peysutók. Ger aftur það sama. Kemur hér Hannes Grimm. Skemmtilegt nafn. Hér er ellið við skotið, sjáðu Ágúst, hann tegir sig vel í þennan. Kemur boltanum fram og Lárus les þetta glæsilega. Og það var Aron brotlegur. Já. Ágúst Eli með sitt 4. skot var það skotið. Já, þetta var frekar Nökkvi að fara í þetta færi og skilur hann setur hann síðan í nærhóttið sem er markmannshornið. Í staðis að láta boltan fara áfram yfir, hann átti ekkert séns á að skjóta neins þar annars þar en Nökkvi þarna. En þeir náðu að vinna svolítið Aron með skotur bara upp úr engu. Þetta kannski sem að vera Akillesarhæll Gróttumanna, ekki nógu þolinmóðir, sóknarlega. Já, ég minna þeir eru búin að vera að spila mjög árangursríkar sóknir núna og það búið að halda þeir ekki bara áfram. Já, en þarna Ísak aftur og þá var Lárus ekki farin að treysta vörninni og fór í
öfugt horn og Ísak las þetta greinilega og sett hann í nærhornið. 5-6. Gróttu vil. Ísak búinn að skora 2 í röð og stimpla sig hérna mjög öflugandi leiks. Við leysa þær inn hann Júlíus. 100 skot og þetta var lesið. Aftur fara boltan og skorar. Heppni hérna með Nökkva. Já, þetta var svona heppni stimpill yfir þessu. Enn og aftur. Hvað liggur á? Á hverju kemur ekki með eitthvað alvöru sókn? Nákvæmlega, eins og segið. Þeir eru búin að vera að opna vörnina með línusendingum. Fengið hérna 90% svari og þeirra full bráðir í skotunum. Já, full bráðir. Og þarna var brotið á Ísaki. Já, þetta var bara hárrétt dæmt og það var nú bara hrósað þeim dómurum fyrir allavega þessar 8 mínútur. Já, þeir eru bara búin að vera fínir. Já, þeir leysa þær aftur inn í 4-2 F-fangarnir. Einar Ásbjörn, Ísak aftur upp. Gefur Einar 100 skot og skorar á næstöngina. Einar Rafn Eðsson með annar mann sitt í leiknum. Þetta var virkilega flott sókn hjá þeim. Ísak kemur hérna upp eins og hann gerði þegar hann skoraði sín 2 mörk. Þeir hátt upp, þar að leiðandi þurfa þristandir að fara út í hann. Næði síðan þessari góðu sendingu yfir. Náttúrulega þá vörnin komin svolítið mikið yfir í vænginn hjá Ísak. Þannig að þetta var bara auðvelt. Já, þetta var, með leikmann sem búinn að skora 2 í röð, þá verður að gefa honum gaum. Já, þá verður að fara á mætunum. Það var að Nökkvi, Leonard. Þannig að koma boltanum hérna á Aron. Brotið á honum. Óðinn brotlegur. Þetta var hættuleg sending samt hjá Leonard. Já, hún var það. En að sama skapu Óðinn heppinn bara fá ekki að fjóka út af, sko. Já, við erum 4-2 hérna. Keirir hérna inn og að víti. Vill þetta sé hárrétt að Jóhann inn í tegnum og hann fær gult spjald. Já, þetta var bara vel gert hjá Nökkva. Hvernig hann fór það inn og fyrir svona utanverst á Jóa og Séri Jói stígur hérna smá inn í tegnum. Já, hann hefur staðið bara flatur og lendir inn í teg. Þetta er bara hárrétt víti. Það var það Finnur skorar. Já, hann var ekkert að gera eitthvað feik og aftur feik. Það var bara skotið á fyrsta tempói. Já. Það var ekkert að tvína hún að vita. Skorar 8. markið og Eikom inn í 2 mörk. 19 mínútur liðnar og Gróttumenn með yfirhöndina hérna. Og leysa þær aftur inn, reyna mikið þetta kerfi. Þetta gengið upp og andan gengur það upp. Ísak Rafnsson segir. 3. markið, hann klínir hennan í samskiptin. Þetta var að dýrari gerðinni maður, bara fjær upp í vinkilinn. F-fangarnir búin að taka þetta kerfi núna 4 skipti í röð og mark í hvert einu skipti. Ísak 3 og Einar 1. Þetta er bara að virka, ég meina þeir verður að hreyfa við Gróttuvörninni sem hafa búin að standa vel fyrstu 15 allavega. Já, Aron Lárus og Finnur, Leonard og Nökkvi missir boltan, Leonard fær boltan. Aron, allt opið og skorar. Jóhann brjála, vill meina hann að skiptist. Vill meina hann að styrsi leið. Já, hann vildi meina það en mér sýndist ekki. Nei, eins og segi, þetta er magnað þessi 4 mörk sem að Þráinn hefur skorað. Öll einmitt rykking hérna og undir bakvörðin og dauðafæri. Já, ég bara, Hei, hlusta! Vardalega, Jói, þú ert bara frá línni, hann hleypur undir þig. Það er ekkert fyrir ekkert inn fyrir. Hann fór inn fyrir áður á móti Ísak, þú verður einokran hana. Þú verður að draga frá, þú verður að taka skrefið á 7-8 metra, ekki bakk undan hann. Hlusti, sóknarlega, höldum aftur til þetta, látum að leysa það. Látum að leysa þetta, annars, ef við leysa það, við getum líka farið í 2-faldan hérna Svía hægri, setjast á. Upp í loftið, annars líka strákar. Kæra á stuttan, láta það koma út, spila þessi kringum það. Strákar, við verðum að fá vörn.
Það er farið sér hlaupan undir, koma! Þetta alveg rétt hjá honum, Dóra, að Jói að fara mikið út sem þristur. En svo náttúrulega hitt, sko. Þú með Arnar sem að vera mjög góð varnarmaður sem bakvörður. Hvað hann að gera á móti Leonard á 9 metrum? Já, nákvæmlega. Leonard ekki svona skjóta fyrir utan. Hann svona fittari sem vil koma maður á mann. Haldið bara niðri, sjáðu hvað hann gerir. Já, svo var gríðarleg fagnaðarlæti í miðju leikliðinu. Það var einn lítill gutti sem hitti í slána og vann risastórt páskaegg, held ég bara jafn stórt og hann sjálfur. Það var allt vitlaust í höllinni. En Halldórinn sem ég var einmitt að glugga í þetta samofum að hann rykkja undir trekk í trekk og nú skulum við sjá hvort að FH-menn ná að loka í þetta gat. Ég held að það sé alveg lykilatriði að þá verði þeir ekki undir eða verði búin að loka það. Já, það er alveg klárt. Hann líka sagði það að varnarleikurinn er ekki búin að vera góður og ef þeir ætla sér að taka þetta almennilega hérna þá verða þeir að ná að loka vörðinni. Já, aftur á móti hefur þetta leikli ágætis áhrif. Nei, ekki fyrir Ísak. Ísak með sjálfstraustið í botni. Þessi, FH-menn halda áfram að taka kerfið og Gróttumenn hafa væntanlega fengið tækifæri til þess aðeins að ræða það. En í þetta skipti þurfti Ísak ekki neina flugbraut, þetta er undraundarskot bara á mitt markið. 4 mörk hjá Kauða og minnka munin í 1 mark, 9-8. Þá er það Gróta. Ísak vel framarlega. Nökkvi Aron með skotið og allt opið. Þarna skorar hann glæsilegt mark. Þetta var helviti, þetta var bara mjög flott, vel útfært sóknar. Já, en þetta kannski kemur út á það líka að núna þorir Jó ekki að taka skrefið með í vörðinu Hávartuna. Nei, það er alveg hárrétt. Nú þorir hann ekkert að fara út og fara í mannin. En Aron náttúrulega þetta stór, sko. Ísak, Einar með skotið, þetta lesa hann Lárus og Óðinn nær frákastinu. Lárus með þriðja varðaboltan. Klaufar þarna Gróttumenn að hirði ekki þetta frákast, þetta er markústu Lárusar. Já. Hvað gera það núna? Kemur Ísak. Boltan á Ásbjörn, hann leysir inn stuttan, Arnar Freyr hætti við og frábær vörn þarna í horninu hjá Júlíusi Þóri. Tók hann með vinstri. Já, hann gerði vel á móti ofan þarna. Já, hendin er komin upp. Já, þetta kemur boltinn í fótinn á Þráni. Hann steig í hann. Já, er það til í handbolta? Ég veit það ekki. Ég held að dómarar allan taka til þess. Já. Hér er Einar og Þráinn. Og Einar er farin að missa hausinn þarna. Hann er eitthvað pirraður hann Einar. Hann fór aldrei í andlit á honum. Nei. Og FH spilar í Adidas. Já. Þá er það Þráinn. Og Einar faðmast. Já, þetta er fallegt. Þangað til í næstu vörn. Já. Hendin er uppi hjá FH-ingum. Og þeir þurfa að fara í árás og Ísak er klár, hann er heitur. Gefur bara upp ein sending. Já. Hann fer í skotið. Undraundarskot og það er framhjá. Og fyrsta klúrið hjá Ísaki Rafni í þessum leik. Allt opið hérna. Elvar með skot og sláinn inn. Glæsilegt mark hjá Elvari. Og hann að skora sitt fyrsta mark. Elvar Friðriksson, valsari með veru. Setur þetta sláinn inn, það er óverandi. Sláinn inn, stöngin inn. Já, verðan ekkert svona. Þannig 11-8. 23 mínútur linnar af fyrri hálfleik. Hér leysir Óðinn inn. Ísak í skotið og yfir. Hann er búinn að, á Daisy, nú er það. Nei, nú er það bara að stoppa þetta. Já, fór hausinn í jörðina. Ég sá ekki hvað gerir. Ég held að hann hafi bara lent illa á bakinu, sko. En Bausi frá því. Þetta er eitt af því sem ég hefði viljað sjá aðeins meira og betur tekið á. Þegar leikmaður er komin í hæstu stöðu og er að fara að henda markið og það er stjaka við honum eða koma við brjóstkassan á honum, þá er bara jafnvægi farið. Þetta á bara ekkert að sjást. Nei.
að dæma aukakast. Það eins og ég segi, þetta hefur verið að taka á þessu. Þetta fundist þetta að vera í deildinni, við hefur verið að einmitt atriði sem þeir eru með eins og ég klart mála. Þetta lykilatriði hjá dómurum. Ég sá leikun daginn að afturöndi Stjarnan sem Óli Gústi komin í svona færi, hann bara liggur eftir og gæti ekki spila meira með. Svo gerir þetta aftur núna daginn Stjarnan Akureyri, þá var Óli Gústi aftur, það var eins og hann lendi alltaf í þessu. En þetta bara, á bara að stoppa svona lag, þetta bara ljótt. F-fáingarnir alveg brjálaðir á bekknum. Já, fengur gult spjald. Það var Ísak aftur. Og núna skorar hann! Já, hann var vondur. Bara sést framan í hann. Hann réðst á sama mannin og hrind honum á hann í loftinu, þannig að leit bara hvað það var. 5. markið á Ísak Rafnsinni hér í fyrri hálfleik. Hann er sjóðandi heitur. Og minkar munin í 2 mörk þegar 6 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Það var að Gróta. Kemur leysir árásinn aftur. Nökkvi fer í árásina. Leonard lítil ógn á honum. Kemur á Aron ætlaði að missi boltan. En hann að skutta sér honum. Nei, nær ekki halda honum inn á. Þeir eru komin út af. Það var ágætið skuttla samt sem áður. Ekki Ísak. Jóhann á nafna sinn. Skelfileg sending. En vel gert hjá Lárusi. Júliusi sig. Þetta var klaufaleg sending inn á línuna á hann Arnar, hann hendi bara í fótinn á honum. Já, þetta var ekki góð ákvörðun hjá Jóhanni. Þá Grótumenn auki munin í 3 mörk. Náðu því áðan 11-8. Og 6-3. En það komist 4 F að koma það 1-2 mínútur í þessu leið, 2 mínútur á kortlið í hingað til. Já, það er nú bara nokkuð vel gert á 25 mínútur. Já. Hér kemur Aron og frábær sending og í hornið á Finn, finnur allt opið en í stöngina, vel lokað þarna hjá Ágúst Elí. Finnur nú ekki vanur þessu. Nei. Ísak með skotið framhjá og Lárus fljótur að byrja þennan leik. Svolítið bráður þarna Ísak. Lárus var samt komin í kólvitið tótt. Nei, í sitt tótt, það er að segja allavega. Já, Ísak hérna full bráður og er búinn að vera heitur hérna í fyrri hálfleik og þá tekur Gunnar Andrésar leikhlé. Við skulum fá að heyra hvað hann hefur að segja við sína menn. Strákar, eitt hérna, varnarlega, Finni, ef að ætlum ekki að breyta í hérna grunninn neinu, nema því, ef að línumaðurinn er hérna hinum megin, og boltinn er að fara á Ísak, farðu aðeins út í hann, farðu aðeins lengur út í hann, truflum aðeins, förum aðeins lengur út í hann. Ekki mjúkja, við fylgjum með það? Aðeins að, ekki, þú kemur ekki, við erum ekki að fara að spila 5+1, bara aðeins að sér á hann. Hámi, í hraðaköpunum, þú voru að koma afgjörandi út af og ég fór Nökkva inn, ekkert eitthvað hálfgátt. Nei, ég er bara reyndar Elvar. Ok, Nökkvi, það ætlum að spila þetta. Eitt strákar frá inn. Ég verði að fara djúpt og komið í árásina. Já, þarna var Gunnar að ræða aðeins stíga aðeins betur út í Ísak. Já, við vildi fá varnarmennina aðeins lengra út. Ekki samt í 5-1 eða eitthvað svoleiðis, heldur bara út og tilbaka aðeins að láta sjá sig. Já, aðeins að trufla aðhlaupið flugbrautina. Og ekki breyta neinu svo nærlega, en það líka bara eiga þeir ekkert að gera það. Þeir eru yfir og búin að bara spila feikið vel. Já. Hér er kerfi 1 sögðu þeir. Sjá hvernig það þróast, það er innleysing vantarlega frá horni, já. Kemur Július inn í 4-2. Kemur brotið á Nökkva.
Átti Þráinn að koma aðeins lengra. Komnir í 4-2 hér, Aron. Slæm sending hjá honum og Arnar keyrir upp og kemst í færi og skorar. Já, það aldeilis marki á Arnari Frey hérna. Já, hann var eiginlega bara kominn í vandræði. Hann var það er ekkert öðruvísi. Aron með skot og skorar. Ísak bakkar undan honum og Aron Dagur lætur það ekki. Nei, hann bætti fyrir mistök sín áðan þegar hann sendi hérna í hendurnar Arnari. Já. Dómararnir ákveðnir í sínum ákveðnum tökum að steigja ekki á línuna. Það bara menn fari ekki að pirra sig út í dómarana, það boðar yfirleitt ekki gott. Nei. Ná koma þeir í klippingar, Ísak kominn inn á miðuna. Út, kemst einn í gegn og skorar! Þarna var Elvar, gerði sér sekanum mistök. Það heldur betur, alveg sjóð heitur. Já. Láni Ólóni að Ágúst skildi dett út. Já, við vonum bara að það sé ekki eitthvað alvarlegt þar. Já. Það verður vantarlega, það voru einhverja blóðslettur en hvort það þurfi að gera eitthvað að hendinni á honum. Þannig að ekki skila sér tilbaka en þá. Fáum fréttir af því eftir. Kemur Þráinn, sækir boltann, Leonard. Aron. Nökkvi, Aron aftur. Og hér lína á Þráinn, loksins segja fengar. Já, hann hefur hlaupið inn fyrir núna. Já, bara, þvílík fitta já, áspilni. Árni, hann bara, það spurning að reyma. Ásbjörn að skora sitt fyrsta mark í þessu leik og jafna leikinn 12-12. Tvær mínútur á leikmann nr. 5 hjá Gróttu. Árni Benedikt Árnason að fá 2 mínútur. Já, fékk hann 2 mínútur fyrir þetta. Já, og hann fittaði það vel upp úr skónum að bara svo verðskuldar 2 mínútur. Mér fannst nú ekki, hann var alltaf að koma við. Nei, ég er alveg sammála því. Það var nú kannski full hart að reka nú daginn 2. Ljósið þess að það er eitt gult inni. En skulum sjá hvað Grótta gerir hér. Einu færri er búinn að missa forskotið. Nökkvi, Aron upp. Frábær sending í hornið og mark. Frábær spili á Gróttu. Já, þetta var virkilega vel gert og Júlíus er náttúrulega bara klassa hornamaður. Hann hoppar hátt og býður eftir hreyfingu markvarðarins. Já, þetta var vel gert og hér er Jón Gunnar ekki. Jón Bjarnisi kominn inn á línuna, nr. 19. Kominn í 4-2 fangarnir. Og hér er frábær varnarvinna og hér fær Jóhann boltann og skorar. Og Jóhann Karl með annar mark sitt í leiknum. Og svo er Lárus Gunnarsson kominn inn á í markið hjá Gróttu. Hann skiptir út af hér. Ég fatt ekki alveg út okkur hann skipti hínum Lárusinum út af. Nei. Það er hérna, það var ekki það að hann hefði ekki verið búinn að verja eitthvað, en ég menna kannski... 3 var það. Já, ok, það má alveg kannski réttlæta það. Já, Ísak er náttúrulega búinn að vera sjóðandi heitur á hann, þannig að það er kannski smá breytingar, það er lítið eftir, það er 5 sekúndur eftir, þeir eru verið að láta vaða á markið. Nökkvi, 1, tekur skotið og skorar! Frábær tímasetning hjá drengnum og kemur Gróttu yfir. Og það er ekki 14-13. Það er ekki passað. Jú, þetta passar alveg. Þetta var, ég held að það er alltaf getur komið skotið, en þetta var alveg fíli tímasetning maður. Hann kom það alveg í blálokki. Já, þetta er hörkuleikur hér í gangi og það verður fróðlegt að sjá hvernig seinni hálfleikur þróast. Við ætlum að taka okkur stutt léfileg með leikmönnum og komum svo með seinni hálfleikinn vonbráðar. Farið ekki langt.
Prófaðu nýtt Coca-Cola Zero sykur með nýju endurbættu bragði. Bragðast meira eins og kók. He's breaking down. We gotta keep moving. I'm not getting up all. What if he dies? Lifðu þið inn í sjónvarp Símans Premium. Þú getur meira með Símanum. Some people believe that football is a matter of life and death. But football fans know it's much more important than that. Once you're in, you're in. For the long haul, for life. It's not easy being a fan, but real fans wouldn't want it any other way. Years of pain and hopeless expectation. In exchange for what? Moments of pure joy. You have to be a fan to know how much it means. I saw someone. He wasn't human. He's a known terrorist, and he's killed again. I will find him. And I will kill him. You never talk about your past. I don't remember much. It was fragments. There was an attack. We saved you, and now you save others. Everything they told you was a lie. You had a family. Who are you? They did not save your life. They stole it. How many were there before me? You're supposed to have a clean brain. They created me. But they cannot control me. Ghost in the Shell komin í bíó. Reytir fasteignafélag stærsta þjónustufyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Herborgarinn sagði: Halló, ég lítið iPod. Hann var lítið iPod þessi hamborgari. Við verðum aldrei of gömul fyrir hamborgara. Fabrikan. Tengjum íslensk heimili og fyrirtæki, svo hlutirnir gangi sinn vanagang. Míla, lífæð samskipta.
Jæja, góður verið velkomnir að skjánum aftur. Sportífi með ykkur hér í Kaplakrika og hér er seinni hálfleikur að hefjast. Leikur FH og Gróttu í 8 liða úrslitum Ólafsdeildar karla. Og það eru Gróttumenn sem að leiða hér 13-14. Og markið kom bara á, já nánast á bara síðustu sekundu fyrir hálfleiks. Slefað inn áður en að datt í 30. Já, þetta var mikilvægt mark sem að Gróttumenn skoruðu. Sérstaklega í ljósið þess að FH-angarnir byrja hérna seinni hálfleikinn. Voru með 2 og 3 marka fórstu hérna lengi vel og FH-angarnir skoruðu hérna 2 í röð. Og við öfnum þetta 12-12 og svo var 13-13. En FH búið að skipta markmann. Ágústi Elíu var kannski ekki að verja nógu mikið í fyrri hálfleik, þannig að hann hefur sett Birki inn á núna. Já, kom Ágústi Elíu með 5 eins og við talaðum og hann byrjaði vel, en hann kannski vantaði hann stöðuleika að halda út heila leik. Já. En þeir alltaf eiga hann inni hérna í seinni hálfleik, gefa hann smá andrými. Ja, það má alveg geta þess að Ágúst sem gerði sér honum að skinnir inn á milli putta hjá honum, þannig að hann er farin upp á sjúkrahús, láta sauma sig. Já. Hann verður ekki meira með í þessum leik. Spurning hvað verður í næsta leik. Hér eru FH-angarnir með konum í 4-2 og Jón er þarna dauðafrýr en frábær vörn hjá Leonard og hér er maðurinn komin inn á. Einar kerir utanvert og skorar. Einar Rafn Einsson skorar 3. mark sitt og hjáið þetta hraðablöf en guðminn óður þegar Þráinn skaut bara í hann. Já, hann var ekkert að hoppa upp eða eitthvað svoleiðis. Nei. Þetta var bara reynda vel varja á Birki. Já, en sjáu þið Ásbjörn, hann skorar 2 mörk hérna á 40 sekundum og þeir komnir yfir 15-14. Frábær kafli hér á FH-angum. Já, Halldór hefur eitthvað liðið sig yfir hausamótunum á leikmönnum sinnminni í hálfleik inn í klefa. Það er klár mál. Þeir eru komið allt öðru sem til stemtir hérna núna heldur að fyrri hálfleikurinn var hjá þeim. Já. Það er eins og það var varnarleikurinn sem var ekki nógu góður í fyrri hálfleik, var svolítið glöppóttur og Ísak Rafnsson búinn að vera frábær sóknarlega hjá þeim. Elvar með skot og hér ver hann aftur. Hann Birkir með 2 varða hér bara á fyrstu mínútunni, 1,5. Ásbjörn upp í skotið, þetta verður Þráinn. Þráinn 82 metrar, ef við gefum það. Ásbjörn reyndi hérna að skora annar mark sitt eða 3. mark sitt í þessum leik en það gekk ekki upp. En þá er FH yfir 1 marki og geta komist til 2 mörkum yfir. Nóra Jóhann, Ásbjörn, Ísak tekur hérna gott tillöp frá miðju og kemur svo í árásina. Einar, Ísak, Ásbjörn losar sig og tekur skoti og skorar. Hann er að taka á skari hér hann Ásbjörn Friðriksson. Ás er alveg hrikalega flottur leikmaður, hann er svo... Hér er víti, fín sending hérna í Aroni. Þráinn... Já, þetta var nú... Ísak með hann fyrir fram að segja, hann átti bara að láta hann fara. Já, tók hann utan hann og sleppti ekkert. Finnur fyrir á punktinn. Og skorar. Annar mark sitt í leiknum. Það er ekki bæði bara úr vítum? Jú, það við vitum. Og hann minkar muninn í 16-15. Það er ekki gefið góða raun. Lárus Gunnarsson hefur ekki náð að klappa boltanum hérna í þessum leik eftir að koma inn á. Spurning hvort það er bara að huga að markmannskiptum aftur Gróttumenn. Við skulum sjá hvað það ná ekki að klukka í bolta hér í þessari sókn. Og Gísli. Já, Gísli Kristján. Það er nú ágætt að eiga þennan dreng inni. Ekki búinn að spila mikið í þessum leik. Og hann leysir hér Ísak af hólmi. Einar með skotið í slána. Nei, það fer aftur fyrir greinilega í stöngina fyrir aftan. Og
Gróttumenn eiga boltann. Þeir geta jafnað leikinn. Eru náttúrulega, já, Ísak Rafnsson var náttúrulega fekk 2 mínútur svona. Já. Þeir hefur bara ekki orðið var við það. Og hér er skot og víti. Já, hann hefur fengið 2 mínútur fyrir þetta brot hann að þegar vítið. Þegar hann gekk aftan í dalli, já. Elvar að fiska víti. Já. Finnur fyrir aftur á punktinn, 3. vítið. Og yfir fyrir boltinn. Koma við hann? Nei, hann bara setja hann hátt yfir. Það er bara illa að tekja víti hjá Þurlurinn hérna vil endilega gefa honum þetta sem var skot. Og svo langt í sér Ári liðin á honum fullskipuð. Já, en þá eru F-fangundir yfir einu marki. Nára Gísli Ásbjörn með frábæra fittu, þetta er erfitt. Erfitt að stoppa þessa fittu. Það vera hann í markinu en búið þetta með aukakast. Guldspjald á bekkinni á Gróttu. Þeir eru bara með först tök á þessum leik, dómararnir. Þeir ætla ekki að leyfa eitt eða neitt. Nei. Þannig yfirleitt leyft nú aðeins meira í úrslitakeppni allan í okkar tíð. Já. En það er kannski búið að loka verðarna. Það virðist vera. Þeir eru ekki líka svolítið eftir í hverju eru að flauta. Jú, það gerir það. Ára Ásbjörn kemur boltanum í hornið, hann fer gegn að drifa, þarna ver hann, Lárus. Ég bara skil ekki hvað Arnar er að spá. Þetta er svo glórulaust færi. Það var ekki skynsamlegt. Frábær markvarsla hjá Lárusi aftur á móti og hans fyrsta skoti í þessum leik. Þá koma Gróttumenn, Elvar hér í skiptunni, Aron á miðjunni og Leonard fyrir utan hinum megin. Það þurfa F-fangarnir að spila 3-2-1 vörn. Elvar allt opið hérna, Aron liggur, Jóhann liggur hann eftir. Það var ekkert að spá í því, Leonard, Elvar brotið á honum. Já. Þetta var hending hún upp eða? Nei. Hún er það núna. Það var Júlíus leysir inn í 4-2. Leonard þeir í árásina. Einri sendingu. Þeir vinna boltan. Hvað peysutók á einhvern Gróttumanninn. Ég held að þetta sé alveg rétt komið. Já, mér sýndi þetta að vera rétt hjá þeim. Sá eitthvað hérna. Sýndi svona einhverja peysutók þetta. Gróttu tapar boltanum. 6 mínútur liðnar af seinni hálfleik og F-fangarnir komnir yfir 16-15 voru undir 14-13 í hálfleik. Einar með skot og þetta ver hann með andlitinu. Hann Lárus Gunnarsson. F-fang spilar í Adidas. Hvað lá Einar Rafn á að vera að skjóta markið? Það var í rauninni bara svona hálffæri. Þetta var það. Einar Rafn með 3 mörk í þessu leik, búinn að skjóta 6-inum. 50% nýting í honum. Lárus liggur eftir þarna, hans er að hlúa á honum. Hver að æfa mark? Já, er það? Þetta er einhver stórskrýðið þjóðleikum. Þetta eru hugrekkimenn. Það er svona Sima Þröstur og Birgir Ívar og félagar. Þetta eru kostulegir karakterar. Heldur betur. Sem velja þessa stöðu. En þetta var einn bolti á Lárusi og þá koma Gróttumenn aftur. Það var ekki ná sér almennilega upp sóknarlega. Hér er búinn að skora 1 mark á næstu 7 mínútum. Og þeir þurfa að finna ykkur að lausna á þessu. Lárus, Þráinn leysir hérna. Og þetta er fín spil hjá þeim og allt opið hérna í horninu. Glæsilegt spil, en þvílík markvarsla og þetta fer hann með andlitinu líka. Hvað er að frétta hérna? Það var bara að fá sjúkrabíla hérna fyrir þetta. Já, spurningum hafa það að klára. En hann stekkur bara inn í þennan bolta, lítið þetta kenna nökkva þetta. En bara klaufalegt hjá honum. En frábær markvarsla hjá Birkiri.
Birki. Hann hefur komið flotta innkomi hérna inn í liðið FH. 3 boltar varðir hjá honum. Nökkvi. Það nýta þetta færi betur. Frábær stimplun hjá Gróttumönnum. Já, þetta var vel spilusókn hjá þeim. Og bara þeir haldið því áfram. Það var þetta spennandi svona. Já, hér kemur skot og þetta ver hann, Birkir. Já, þetta var bara bull. Ísak varði hann að bolta fyrst. Einar hættir við, kemur Ásbjörn. Ísak hættir við líka. Ásbjörn róar þetta niður. Já. Ísak varði hann bolta í hávörn og Birkir náði að blaka honum yfir. Og það varinn bolta. En þá eru Gróttumenn í miklum erfiðleikum, ekki mark komið núna í 7,5 mínútu, eða segja 1 mark á 7,5 mínútu í seinni hálfleik. Þessi sending skelfileg fyrir boll í fætina, hútina á Aroni. Heppinn hérna Ásbjörn. Hann stillir Ásbjörn upp. Ísak kominn inn aftur sóknarlega. Einar. Ísak. Missir boltan, klauðalegt, Aron keyrir upp, Finnur með honum. Og Finnur kominn einn í gegn og hann skorar! Finnur Ingi Stefánsson með 3. mark sitt í leiknum. Já, snöggir upp Gróttumenn. Já, þetta var klauðalegt hjá Ísaki hérna. Já, missa boltan beint fyrir hann nefið á þeim. Ísak með 6 mörk í fyrri hálfleik. Hann ekki kominn neitt núna, hann ekki búinn að skota neitt á markið eða það? Nei, hann ekki búinn að ná skoti á markið þá allan af. Einar Ásbjörn hefur svona tók svona völdir hérna í upphafi seinni hálfleiks. Skoraði 2 og átti hérna að loka úrslitasendingar. Það var Jóhann. Boltinn í Óðinn inn úr engu og fer í stöngina. Það var eins og Óðinn, hann hafi verið orðinn eitthvað. Það ryðgar í þáttur. Já, og örvendingar fullur að því að hann var ekki búinn að skjóta neitt á markið hérna, hann var bara inn. Þriðja skotið hans í leiknum og þessi 2 úr horninu og það hafði ekki gengið upp. Hann á 1 hraðablöp sem hann skoraði úr en bæði færin úr hornunum hafa ekki gengið upp. Þá var það Gróttumenn hljótan að fara að skora annað markið í seinni hálfleik. Þetta er að vera vandræðalegt. Og þessi sending það líka vandræðaleg. Óðinn kemur upp. Óðinn skorar ekki, þvílík markvarsla og hér 2 mínútur á þráinn. Ísak fær líka 2 mínútur réttilega fyrir ógnandi tilbreyði. Það var, já, má segja alveg hreint útsagt heimskulegt hjá Ísaki hérna að fara í andlitið á honum hérna og eitthvað að rífa kjaft. Gaf dómarunum bara fullkominn tækifæri til þess að gefa honum 2 mínútur líka. Já, Ísak á nú að hafa reynslu í svona lagað og bara við erum ekkert að rífast í þessu. Þráinn reyndar kemur til hans og þeir kannski fara eitthvað að kýtast. En samt sko, þú áttu að vera með meira en eins af þetta. Já, má ekki bjóða upp á þetta. Nei, engan veginn. En báðir konum með 2-2 í þessu leik. Grótta einu fleiri og það gefur þeim hér lykil tækifæri til þess að skora annað markið sitt þriðja markið fyrirgefðu í seinni hálfleik og komast yfir. Aron með sendinguna og í lína. Það Hannes Grimm sem að fekk boltan en steig á línu. 5-5 hér en F-fangar taka markmann út af, nýta sér það. Gerðu Gróttumenn ekki líka á hann? Jú, þeir gerðu það saman. Ásbjörn, sjáu þið þessa sendingu. Það var Július ekki langt frá því að stela þessu. Hann með blóð. Nei, ekkert. Það var að fara út af að þrífa það. Þetta er vísreglurnar. Það má ekki vera neitt svona. Ekkert opið Það var Ásbjörn og hann skorar í nærhornið. Ásbjörn bara að draga vagnir fyrir F-fangana núna. Vel gert hjá hann komið með 4 mörk. Held 2 eða 3 í seinni hálfleik. Þetta var þetta ekki þriðja markið? Ég held þetta sé þriðja markið hans í seinni, já, 4 markið og þriðja markið, 3 markið í seinni hálfleik.
17-16 og hér skot og þetta slagt skot. Það enginn í markinu og Birkir tekur skotið og skorar! Hann skorar fyrir FH. Alltaf draumur markmanna að skora yfir hendurlaga völlinn og það gerir hann í dag. Verið þetta skot og það er búið að taka allan kraft úr því en aftur fer hann og boltinn í hornið núna. Finnur hann verið þetta aftur. Líkt markvarsla hjá Birki Fannari. Ekki smá innkoma hjá honum. 6 varðir. Aftur fyrir Aron og hendir bara hérna til Katrínar. Var enginn í marki. Jú, Ísak 1. Hann verið þetta Lárus. Líkt færi sem Ísak Rapsson fær hann en nær ekki að nýta sér það. Lárus Gunnarsson gerir glæsilega þarna, exaði þarna skemmtilega og varði þennan bolta. Þetta er samt á sama skapi. Sóknarleikur Gróttu hérna einu fleiri búin að vera skelfilegur þessar 2 mínútur sem hérna sóknarlega gátu verið einu fleiri. Já, Aron með slæmar ákvörðunartökur. Já. Og hér tekur hann skotið, þetta verður hann í markinu. Númer 1 Birkir Fannar Bragason. Aron vill sama kerfi aftur. Aron Dagur. Kemur Leonard, sækir Elvar upp, hætti við. Og þetta skot og það Hávörðin sem verður þetta. Hávörðin að gera vel hérna. Hjálpa Birki vel í markinu og taka kraftinn úr skotinu. Já, varnarleikur FH búinn að vera bara til fyrirmyndar hérna núna seinna hálfleiki. Já. Gróttumenn hérna, þeir eru ekki að finna línu og samanskapið síðan að taka óöguð skot fyrir utan. Já, nákvæmlega. Þetta það sem við töluðum í fyrri hálfleik. FH er búinn að loka á línunni hjá Gróttu sem að Þráinn skoraði eitthvað 4 í fyrri hálfleik. Hér Ásbjörn talandi einhvern sem mættur á svæðið. Ásbjörn Friðriksson með 5. markið sitt. Hann búinn að vera aðalmaður hérna í seinni hálfleik og einhver muninn í 3 mörk. 19-16. Gunni búinn að fá nóg. Já, Gunni Andri tekur leikli. Við fáum að heyra hvað hann hefur að segja við sínum menn. Og þá kominn að sláaleiknum. Ef hann hittir frá 6 metrunum. Slaka á. Háskastar og prófur, nú byrjar hann að kasta. Slaka sóknarlega. Þeir eru að farast að býta með færi með þetta. Og spila núna meira X. Það sem við förum breytt. Alveg þú kemur aðeins út af núna, þú kemur hérna innan. Spilum X, það sem við förum breytt og sækjum á. Við erum að spila 11 og spilum frjál. Og ég fá 5 stundar líka fyrir utan og spilum frjál löfgrið. Áfram, stokkar, áfram, nóg eftir! Já, hann talaði Gunnar að nýta breytina aðeins. Byrja að sækja breytt og fara svo í ógnun. Náðu ekki alveg hérna upp á því að það var einhvern skilirinn. En þeir verða að fara að gíra sig í gang hér sóknarlega með 2 mörk í seinni hálfleik. Já, það búður ekki mikla gefu. Nei, á 13 mínútum. FH-ngarnir reyndar eru bara búnir að vera að sjóða heitir. Þeir hafa, eins og við töluðum hérna, Halldór hefur lesið fyrstilinn inn í klefa og sagt að þetta bara sé ekki boðlegt. Nei. Þeir eru einmitt að fara að loka vörninni betur og hafa gert það svo munar. Þeir eru búin að vinna hér 6-2. Elvar en Hávörðin enn og aftur hjá FH-ingum. Þeir finna bara ekki glöður. Annað þeim voru að gera í fyrra hálfleik. Og hér Elvar, frábærlega að spila hjá þeim. Loksins, segja Gróttumenn. Elvar Friðriksson. Með annar mark sitt í leiknum. Og minnka munin í 2 mörk. Þá koma FH-ngar í Gísli mættur aftur. Gísli Þorgeir. Kominn inn á miðuna.
Ásbjörn fær smá hvíld. Búinn að vera allt í öllu hann Ásbjörn. Og hér flott sending í Ísaki en Jóhann er ekki að nýta sér þetta. Og skýtuboltan var yfir. Ég verður bara að hrósa dómarinn að hafna, þannig að leyfðu þeir smá kýting á línunni en... Og hér Rúningur. Já. Og þessi sending slæm hjá Jóhanni en hann kemst upp með þetta. Já, þarna gerði dómarinn vel eins og segir, leiði honum að taka skotið. En skotið bara lélegt. Það fangar aftur að ná þeir að auka í 3 marka fórust aftur. Þetta var svona fyrri hálfleikurinn sem að Engillinn sé Gróttu. Þeir voru að gæla við að komast í 3 marka fórustu. Þetta skot ekki gott. Hátt yfir frá Gísla. Fyrsta skotið hans í leiknum. Og það var aldrei nálægt í að klukka ramman einu sinni. Það var að Gróta. Og Elvar hér í skiptinni, Leonard. Boltinn til Nökkva, Elvar aftur. Og Nökkvidan. Leonard. Og hér það að frétta. Grótumenn eru bara í því að gera mistök. Já. Þetta boltar bara trekk út af. Þannig vildi Gunni fá eitthvað meira hérna. Taldi að Arnar Freyr hefði brotið á Nökkva. En það var ekkert dæmt. Nei, var þetta nokkuð? Það var spurning hvort Arnar Freyr hefði eitthvað leið og Nökkvi losaði boltan, hefði eitthvað pússað honum áfram. En þeir sá ekkert athugavert við þetta. Og stillir Gísli aftur upp. Ísak mæta honum hérna nokkuð framarlega. Og hér þessi Einar með skotið langt yfir. Aldrei síðan þarna hjá Einar Rafni. Og gefa Gróttumönnum enn eitt tækifæri til þess að komast inn í innanleik og einu marki frá því. Það er minkamuninn 1 mark segi ég. Það fangur búinn að fara með ansi mörg tækifæri hér að komast í 3 mark. Já, þetta er búið að vera svolítið svona síðustu mínúturnar. Menn eru bara ekkert að hitta ramman. Nei. Það er Elvar. Þráinn loka vel á hann þarna. Hér Rúningur. Þetta sé rétt. Já. Það var Einar steig þarna fyrir Nökkva. Nökkvi var aldrei að fara í gegn. Hann setti bara öxluna undan sér og sendi svo boltan frá sér. Gísli mættur allur hér á miðjuna. Ásbjörn búinn að fá dágóða hvíld og sýnist Halldór vera að fara að munda spjaldið. Þarna Ísak. Hér ólögleg blokk á Jón Bjarna. Það búið að vera töluvert mikið svona brot. Já. Svona allavega í síðari hálfleik. Skiptaðir hér inn á tveimur. Elvar fær hvíldina núna. Það er lengri skipting, þannig að þeir gefa þeim hérna vinstri skiptunum bara tækifæri í nokkra mínútur. Skiptum vörn og sókn út af í fyrri hálfleik. Hér klauvalegt getið Gróttu þarna. Þetta var mjög klauvalegt. En komust með þetta, brotið þarna á Júliusi. Leikmaður númer 15, Halldór Ingi, kominn inn á. Já, FH. Og lítið fyrir honum. Aron Nökkvi. Aron finnur. Nökkvi með undir þetta skot, þvílíkt skot! Já, þetta var glæsilegt markið á honum. Nökkvi Dan Elliðarsson. Og hann komið með 4 mörk, já. 19-18. Þá Halldór búinn að fá nóg. Við fáum að heyra hvað Halldór hefur að segja. Hei, hlusta aðeins. Skipta hans í Gísla, sóknarlega. Skiptingu. Við Ása, Ási, kemur inn. Þú og Gísli, Einsi.
Jóin á línuna. Hei, fá Kæra og drögu frá, fá hann Gísla einn á hann bakverðin. Sjáðu því. Annað, við þurfum að, strákar, þetta er svo hægar hreyfingar og eins og við erum að taka erfið skotana. Fáum hreyfingar, við fara alltaf 2 í blokk og áfram. Annað þessu, strákar, höldum vörn. Þeir fara núna að reyna að einokra okkur, 1 og 1, alla þessa þætti. Verðum að halda þéttleikanum. Hopna með þétta undir hérna meginn að kemur rönninu. Hei, fáum sóknir það, strákar. Koma, Ásir, skiptið vörn. Hei, koma maður! Já, þarna var Halldór að fara yfir sín mála og Spjörn kemur inn á og Ísak tekur pásuna. Já, vill að taka þarna til Kairó með taktíkinni þannig að Gísli komi síðan maður á mann. Já, það er að láta Gísla fara í 1 á 1 hérna á bakvörðinn á Hannes. Góði nýr í horni hérna líka vinstra megin, númer 23, Þorgeir Björnsson, ungur efnilegudrengur. Ok, þá reyna þeir núna hérna, kemur skiptingin og þá fer hann í árásina, keyrir utanvert, það er aukakastið. Taka sömu taktíkina aftur. Já. Og nú er það bara Ási sem allar að, hann gerir ekkert. Hér er Einar með frábæra tipla þarna framhjá þeim. Leikmaður með 13 með sitt fjórðarmann. Hér skemmti honum. Eilsson. Og sending á línuna og sjáu þið drengin í markinu, Birkir. En og lendur og víti enn einn markvarslan hjá Birki. Og Þráinn ekki að finna sig hér í seinni hálfleik. Nei. Kannski fullt bráður þegar hann hentar markið. Þetta er bara samanskapið, bara flott markvarsla. Já. Finnur allir að taka vítið núna aftur. Já. Og núna skorar Finnur. Nú eru víti. Ingi Stefánsson með sitt fjórðarmann. Og staðan 20-19 með hvað í rauninni Grótta hafi verið lélegir sóknarlega, það að staðan sé bara 20-19 er ótrúlegt. Já, mér finnst það. Það er ekki mikið skorið í þessu leik. En það er náttúrulega líka búið að vera alveg hrikalega mikið mistök sóknarlega og síðan skot framhjá. Já, og það við erum ekki að tala um að Lárus hefur búin að verja marga bolta. Það er búin að verja 3 bolta í seinni hálfleik. Og F-fákarnir ekki náða að nýta sér þetta. Nei, og hvað, í heildina er það ekki bara með 5 bolta varða? Jú, 6 bolta eða eitthvað. Þetta sem við 3 á haus, markmennir. Og það geta jafnað leikinn hérna 10 mínútur eftir að leikum. Já, það er magnað. Staðan er 7-5 hér í seinni hálfleik. Eftir 20 mínútur leik. 20 mínútur seinni hálfleik. Það er alveg ótrúlegt. Eru varnirnar svona svakalega góðar hjá liðunum? Já, það er eitthvað. Þetta er frábær vörn hjá Halldóri hérna. Ára Finnur. Tekur á sjá. Hvað ætlar hann að gera? Reynda að skjóta bara yfir Ísak. Ísak stóð bara með hendur uppi og var þetta léttilega? Já, þetta var svona frekar kærulaust hjá honum. Já, þetta var ekki heillavænlegt. Krúsíal stöðu geta jafna leikinn. Það var að Einar og Halldór enda ver Lárus í markinu. Það verð það sem að skiptir máli allt opið hérna í hægra horninu, nei vinstra sig og sjáu þið Birki í markinu. Hann er bara búinn að skella í óstöðvandi. Spila sinni í landsliði.
komið með 9 varða hér í seinni hálfleik. Þvílíku frammistaði á honum og Hellfáingarnir bara í rauninni geta þakkað honum fyrir að Grótta sig ekki bara yfir hérna. Já, þeir geta gert það, þeir geta þakkað honum fyrir það og líka bara þeir að FH skulle hafa náð að komast inn í leikinn aftur og yfir. Já. Það var Aron alltaf gerist hérna. Það lítið að gerast þig sóknarlega þessi sending af Fenni er bara alveg út úr korti. Já, algjörlega. Finnur ekkert að finna sig. Þeir eru bara ráðlausir sóknarlega Gróttumenn núna. Já. 7 mínútur eftir af þessi leik og mér finnst eins og þessi seinni hálfleikur sem nýbyrjaður. Það er búið að skora svo lítið. Já, ekki mikið skor. Nei, það var það Einar Ásbjörn aftur Einar Új, hann gæti alveg farað hann í gegn. Ásbjörn reynir að tróða honum, frábær varnarvinna hjá honum. Hvað er hann að flauta á? Hannes var með frábæra varnarvinnu. Mér varst bara þessi vörð bara flott. Já, hann er kannski ítt aðeins undan nær svo sláboltan, en eins og þetta var gefa honum þetta allan tíman. Sjáu þessa vörð líka, frábær vörð hjá Júliusi, vörðin hjá Gróttu er að standa ágætlega núna. Og þeir ferð að treysta á hana, ekki geta að treysta á sóknina allavega undanfari. Hér leysir og er tilbaka aftur og Gísli inn og hann skorar. Gísli Þorgeir skorar sitt fyrsta mark. Gott kerfi. Já, þetta var bara vel gert. Fyrir hann inn á milli 1 og 2 og setur á fyrir netið. 6 mínútur eftir og F-fangarnir konur í 2 marka fórustu. Það var að Nökkvi Finnur Nökkvi, það er skoti gengur ekki upp aukakast dæmt. Það var að Hannes kemur hér, sækir boltan Aron upp, hætti við, keyrir í gegn og víti. Aron inn í tegnum, þetta sé hárrétt. Það reynir að þræta eitthvað fyrir þetta. Já, ég held að þurfa ekki að þræta fyrir þetta. En ég er ekki alveg samt að fatta, sko, af hverju er ekki Þráinn að spila línu sóknarlega hjá þeim. Kannski bara pása. Það er eitthvað að vera, já, en ég myndi halda þetta nú kannski kvílan sóknarlega, nei, varnarlega freka, hann er með 22. Já. En þeir kannski ekki hafa ekkert efni á því að missa hann úr miðjublokkinni. Nei, ég menna, lítið eftir, skiptir þetta einhverju máli. Nei. Finnur. Hann skorar, hérna var Ágúst Eli komin aftur inn í markið. Finnur skorar. Hann er að skora svolítið úr, hvað er þessi, 4 úr vítum. Já, hvað er hann með? 5 mörk, held ég. Er hann með 5? Já. Hann er búinn að búinn að skjóta ansi oft. Já, hann 10 sinnum á markið. Skjóta 10 sinnum, já. Já, ég minna, hann er reynslu mikill leikmaður í liði Gróttu og mjög mikilvægur og hann verður bara að gera það. Hann verður bara að henda markið. Já, það er rétt. Já, er það 4-2 hjá FH. Og Ásbjörn, sjáu þið Lárus! Frábær markvarsla Lárusi. Já, þarna vildu Gróttumenn nú fá einhvað, vildu meina að það hefur ólögleg blokkering þarna. Já. Finnur farin allan að finnur eitthvað til. Og Lárus svara kallinni hérna. Var ekki með marga varða hér í upphafi leiks. Nei, upphafi seinna hálfleiks þegar hann kom inn á. En hann svaraði gagnrýni minni allavega hérna. Óskar eftir ykkur í markvarslu. Hann hefur heyrt í þér. Já. Það er Aron. Og Elvar. Nökkvi. Sendinguna á Hannes en það er brotið á honum. En þá fá þeir tækifæri til að jafna leikinn hér í seinni hálfleik. Og Aron, Ísak mætir honum, gerir þetta vel hana. Og hér er Aron, segi ég, Arnar Freyr að lemja. Hann átt að losa boltan hann. Leiklið er dæmt, eða leiklið tekið, segi ég. 3 sendingar. Ha?
Nei. Það getur ekki verið. Það er 0, hann segir það. Hann var nýbúinn að setja fendinu upp þegar leiklið kom, þannig að þeir eiga 6 sendingar. Svo sjá hvað hann segir. Það er 0 sendingar. Við ætlum að fara beint í X. Hérna, ég var nöppur þess að þú byrjaði á miðunni. Við fyrir beint í X. Og þú eru að gera árásir á hann hérna, Ísak. Ja, látum við að lífrarnir vera myndi 2 og 3. Og þú eru að gera árásina og hérna, þú tekur breytt. Þú er að gera hálfsku árás og fara langvægt sjálfur að bolta áfram. Koma! Já, þarna sagði hann að Nökkvi ætti að fara í árás á Ísak og koma svo boltanum áfram ef hann er stoppar í skrifinu. En þetta er gríðarlega mikilvæg sókn fyrir Gróttumenn að þeir geti ekki leyft sér að klúra fleiri sóknum hér í seinni hálfleik. Það er lítið eftir. Nei, það er bara mjög dýrt og stöðunni 2019 gáttu þið nú, já hún var svolítið lengi svo staða og þá gáttu þið líka jafna þetta margoft en það er bara mjög dýrt ef þú nærði ekki að jafna leik og geta síðan unni boltan. Já, og þeir hafa fengið ógrynni að tækifærum hér í seinni hálfleik til jafna leikin. Hér er Nökkvi og þarna var Elvar komið fyrir aftan að Arnar Frey og Arnar Frey náði að slá í boltan. Sjáu þetta! Nökkvi Dan Elliðason tekur bara skrefið og hoppar yfir hérna leikmennina. Það var bara helviti flott á hann, hann kemur hann bara miðja blokkina og hann skorar bara yfir þarna nokkra. Var þetta ekki Ísak og Jói? Jú, þeir bara byggust ekki við þessu. Hann bara hélt áfram og stökk svona aðeins fram hjá þeim og allt markið til þess að velja. Já. Það var að Gísli Einar Ásbjörn búinn að vera mjög öflugur hér í seinni hálfleik. Spurning hvort að hann verði ekki að taka á skarið hér í þessari sókn. Gísli með skotið, nei, sækir þetta fríkast. Vel brotið þarna hjá Gróttumönnum. Og það var að Ásbjörn fer í skotið, nei, Gísli með sendingu í hornið og mark! Þorgeir Björnsson með fyrsta markið sitt í leiknum. Hrikalega þýðingarmikið mark. Þeir voru komnir hérna í pínu þrótt, fannst mér. Já, en Lárus í markinu sem hann gerir ekki betur. Hann fer og splittar einhvern veginn niður í staðins bara drengurinn að fara hann á endalínu. Hann átti bara að standa kjör. Standa kjör hann á. Það er kannski síðustu menn til þess að ráðleggja markmönnum eitthvað en það var Nökkvi. Og Nökkvi aftur. Júlíus. Hendin uppi. Sjáu þessu sendingu. En þarna er Arnar Freyr brotlegur. Það var hásbreyta að þessi sending myndi virka. Ég held sé 4 sendingar eftir. Nökkvi. Nær að senda boltan í hornið. Og glæsilegt mark hjá Júlíusi. Júlíus Þórir Stefánsson jafnar leikinn. Nökkvi gerði þetta mjög vel, hann ræðist inn í vörnina, dregur til sér leikmenn og þar að leiðandi verði Júlíus alveg döðafrýr, sendi bara beint að hann. Mínútu eftir og jafn 22-22. F-fangar, hvað gera þeir? Árður staðnir upp og tilbúinir að fagna marki hérna. Dóri hlýtur að fara að taka leikhlé nema hann sé búinn með spjöldin, ég held ekki. Ég man ekki hvernig spjölda dæmið er á þessu hérna. Ásbjörn er þvílík hávörn hjá Gróttu. Hvað er að gera? Þvílíktis. Þetta er ekki skynsamlegt en þvílík heppni. Nákvæmlega, hvað er Lall að gera? Hvað var Lárus að gera þarna? Hann ætlaði svolítið að nýta tækifærið. Og þessi sending var alveg hárspreitt frá því að hann var enda í höndunum á F-fangum. Grótta getur stólið þessu hérna. Grótta að stela sigrunum. Það eru 15 sekúndur eftir. Hvað gera þeir? Nökkvi. Aron á Elvar í horni á Finn. Það er ekki mikið eftir. 3 sekúndur, hann verður að skjóta. Og boltinn yfir og við erum að fara í framleikingu. Takk fyrir Túkall. Þvílíkur leikur hérna. Seinni hálfleikurinn búinn að vera, já, ekki sóknarlega neitt frábær en ótrúlegur seinni hálfleikur í rauninni. Þú sér það 14, hvað var ekki 14-13 í hálfleik? Jú. Þetta er ekkert skor hérna seinni hálfleikurinn.
Nei, leikmenn fara hérna inn og ræða málin og við ætlum að taka okkur stuttli og fá aðeins að anda og rauninni framlíking hefst í þessu leik. Farið ekki langt. Prófaðu nýtt Coca-Cola Zero sykur með nýju endurbættu bragði. Bragðast meira eins og Coke. Lifðu þið inn í sjónvarp Símans Premium. Þú getur meira með Símanum. Some people believe that football is a matter of life and death. But football fans know it's much more important than that. Once you're in, you're in. For the long haul, for life. It's not easy being a fan, but real fans wouldn't want it any other way. Years of pain and hopeless expectation. In exchange for what? Moments of pure joy. You have to be a fan to know how much it means. I saw someone. He wasn't human. He's a known terrorist, and he's killed again. I will find him, and I will kill him. You never talk about your past. I don't remember much. It was fragments. There was an attack. We saved you, and now you save others. Everything they told you was a lie. You had a family. Who are you? They did not save your life. They stole it. How many were there before me? You're supposed to have a clean brain. They created me. But they cannot control me. Ghost in the Shell komin í bíó. Reitir fasteignafélag stærsta þjónustufyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Herborginin sagði: Halló, ég lítill iPod. Hann var lítill iPod, þessi hamborgari. Við verðum aldrei of gömul fyrir hamborgara. Fabrik. Tengjum íslensk heimili og fyrirtæki, svo hlutirnir gangi sinn vanagang. Míla, lífæð samskipta. Jæja, það voru góður framlenging við, það framlenging hér í þessum leik, það framlengingar í, já, það einhver leik í þessari úrslitakeppni, allan 2 af 3
Og spurning með leikinn á morgun, Bjarki, hvað Afturölding Selfoss, hvernig líst þér á þá viðureign? Er þetta ekki bara hörku viðureignir sem við erum að fá? Úrslitakeppnin er bara nýtt mót og þar er þetta bara svona hálfgerð bikarkeppni. Þú verður bara að gjöra svo vel og sigra 2 til að komast áfram. Já. En náttúrulega Selfyssingar voru svona byrjun móts, rúkkuðu þeir helviti vel og þeir uppsendingu upp í Mosfellsbænum í fyrsta leik tímabilsins og svo unniður þar á Aftur á Selfossi. En þetta töpuðu síðan síðasta leiknum sínum við Afturöldingu í Mosfellsbænum. En ég á bara von á hörkuleik þar. 2 bara frábær lið og Selfyssingar eru út og bara mjög efnilegt og góð og þetta getur verið stór hættulegt fyrir Afturöldingu. Já, við erum búin að sjá svona einu undargæsamerkja óvænt úrslit. Það er að segja að Fram var að vinna Haukana sem voru í 3. sæti. Á Ásvöllum, en náttúrulega Fram þetta sé ekkert óvænt. Þetta er bara í rauninni þeir áttu bara að sigra það. Já, og Haukarnir yfirleitt átt í vandræði með Framar undanfarin ár og alltaf bókað hörkuleikir. En þessi leikur að fara í framlengingu, hvað myndirðu segja að F-fáingarnir hafi eitthvað forskot hér í framlengingu? Ég meina, forskot og ekki forskot, ég meina þeir eru náttúrulega konum með Birki Ramman sem er búin að vera að verja fanta vel hjá þeim. En sóknarlega, við bara horfum á kallt mat, 22-22, þetta er ekki mikið skor sem segir mann að sóknirnar hjá báðum liðum hafa verið dabrar. En það er bara spurning hvernig þjálfarnir leggja þetta upp og eru menn þreyttir eða eru menn í dúnduformi og geta klárað framlenguna líka. Já. Það reynir svolítið á. 5 mínútur og það er svona oft talið lykilatriði að skora fyrsta markið í framlengingunni. Já, þú mátt allavega mistökum í þessu vegna þess að 5 eru þetta er fljótt að klárast. Já, og hér er Einar að reyna að tróða boltanum inn. Jóhann enginn á línunni núna. Jóhann reynir að koma sér inn í stöðu. Brotið á Einari. Grótta halda vel varnarlega. Já, þeir eru bara að standa varnarleikinn bara feikið vel. Og ég meina að eini maður sem getur kannski hoppað og skotið fyrir utan er Ísak. En þeir hafa verið að mæta honum. Já, þessi sending inn á Jóhann. Og brotið á honum. Já, hérna vildu nú F-fáingarnir fá kannski eitthvað meira en bara fríkast. Já, þeir voru 2 hérna á honum. Þannig að þess vegna kannski gáðu þeir ekki meira tækifæri en þetta. Hendin uppi, sendist minni á dómarunum og þá er það nú ekki mikið eftir. Fjóra sendingar kannski. Já. Mér finnst það jákvæða þróun í því til þessu súbreyting. Já, ég get alveg tekið undir það vegna þess að ég náði fyrir þá var bara svona hap og glata hvernig dómararnir. Já, Ísak með skotið yfir. Hann er ekki að finna sig hér í seinni hálfleik. Það er nokkuð ljóst, ekki búinn að skora mark. Já, seinni hálfleik og upphæði framlengingar. Hann hoppaði allavega ekkert upp með eins og hann gerði hérna. Nei, þeir eru að mæta honum aðeins fram, aðeins meiri háhörn. Og nú er Grótta með komin í lykilstöðu, geta komist yfir í fyrsta skipti í seinni, allan eftir seinni hálfleikinn. F-fáingarnir eru fljótir að komast yfir í seinni hálfleik og reynir mark gildir. Það var Aron í vandræðum, kemur núna boltanum með Elvar. Já, Aron vantaði svona smá í hann núna hérna. Það vantar smá, sjáu þið hvað er hann að gera. Þetta var færi, var ekki. Já, þetta var ekki færi. Það er eins og menn allir sem bara hafa löngu ákveðið að fara bara inn. Já. Þessi góð vörn þarna hjá Árna. Það eru líka áttökur því að bæði Ísak Rafnsson og Þráinn Orri eru með 2 mínútur. Hér er undrata skot og það liggur inni á Gísla. Þeir með annar mark sitt í leiknum. Þetta var vel skotið hjá honum. Já. 23-22. Og F-fáingarnir að leiða leikinn hér. 2,5 mínúta liðin af fyrri framlengingar. Fyrri hálfleik framlengingar segi ég. En ef það er jafnt eftir þetta þá var önnur framlenging. Það er svo vító og það ekki. Jú. Já, sjáu þið, frábært spil
Glæsilega gert hjá Elliða. Nei, ég segja Nökkva Dan Elliðasyni. Kemur hann með Elvar og annar klárar þetta. Það er mikill kraftur í honum. Hann hérna... Já, hann har nóg eftir þetta. Og Minka og jafnar leikinn. Hann er búinn að vera lykilmaður hérna sóknarlega í seinni hálfleik hjá Gróttu. Já, hann er búinn að spila feiki vel og stilla vel upp. Sóknarlega að gera í Gróttum hann. Já, og eiga þessar síðustu sendingar og búa til farinn. Það var að Gísli, Ísak upp, ætti við, Einar reynir að tróða boltanum að vinna línuna með sendingu aftur bak, búið að brjóta á honum. Það er eitthvað að fjara undan þessu hjá Einari, hann er vantalóri þreyttur eða eitthvað. Já, Einar með 4 mörk í þessu leik. Það er Ísak, þessi sending slæm, hendin uppi, Einar fer þá í árás og tekur skot og beint í fangið á Gróttu og þeir komast í hraðablöp. Júlíus, 1 og hann skorar! Frábærlega gert hjá honum og kemur Gróttu yfir og 3-24. Þetta var ágætis sprettur hjá honum fram og aftur heim. F-fangarnir fannst mér bara lengi tilbaka. Árni var lengi að losa boltan á Þránd og Þráinn sig og þeir hefðu getað verið komin miklu fyrir tilbaka, en það er kannski þreytt. Já, klárlega farin að segja til sín og núna fá svona Gróttu með smá blóð á tennurnar og... Ísak, Einar! Já, Einar gerir vel og Þráinn kominn langt. Ég meina Þráinn í rauninni hefði betur átt að standa meira á kæfið. Lárus í markinu, hann var komin í nær. Já, hann kemur hann á ferðinni og Einar býður bara, tekur einn feng og býður aðeins og lætur hann svo vaða. Þannig að hann gerir vel úr þessu hann Einar. Ára Aron er skotið í stöngina og hann verið þetta. Og tekur skot. Auðvitað tekur hann skotið, það eru 2 sekundur eftir. Einar rétta í stöðunni. Nú verða liðið bara að svissa strax og byrja, þeir fá ekki langa tíma. Þetta var 7. skoti sem er Lárus. Þetta var gefins varið skot þarna hinum einn og hjálpa okkur öðrum, en staðan 24-24 og nú er það Grótta sem að byrja. Já. Þess vegna hefði verið mjög mikilvægt fyrir þá að síðasta skot hafi farið í netið á F-fangu, sem það gerði ekki. Nei, nákvæmlega, það var svona yfirleitti, svona þegar maður var að spila, þá var í framlengingu að velja að byrja í vörn, eiga að þá byrja seinni hálfleikinn, en það er svona smá á þetta, en jafnt eða einu marki yfir, þá er gott að byrja seinni hálfleikinn og ná marki. En við skulum sjá hvað Grótta gerur úr þessari fyrstu sókn í seinni hálfleik, framlengingar. Það komist yfir aftur. Nú geta Gróttumenn skipt eins og þau gerðu í fyrra hálfleik, vörn og sókn, spurning hvort þeir nýti sér það. Já, mér sýnist þeir alltaf stefna það skipta sveifur. Já, það hefst hér síðustu 5 mínúturnar. Já, kemur samt svolítið óvart hvernig Gunn er að stilla þessu upp. Hann er með Elvar hérna hægra megin í örfendri stöðu í staðins að vera með Leonard inna og þá kannski Finn meira í bakverðinum. Já, Finnur náttúrulega ekki verið að finna sig hérna í skiptunni. Léleg skot og svona slæmar ákvarðanir. Það er kannski ástæðan. Já, ég sagði að Elvar sé svona í róleri kantinum með betri ákvarðanatökur. Þá er það, sjáu sendinguna, frábær sending í hornið og glæsilegt mark hjá Gróttu. Finnur Ingi Stefánsson. Þetta var virkilega vel gert. Nökkvi þarna kemur og dregur til sín og getur ekki sett yfir á bakvörðin hinum megin og eina sem hann gæti gert var að finna Finn og bara vel gert hjá honum. Nökkvi er búinn að vera frábær. Hann er búinn að spila fanta vel í þessu leik. Stýra þessi sóknarleiknum vel hérna og það var erfitt uppdráttar í seinni hálfleik, en hér er bolti í hornið og þetta er varið hjá Lárusi, en F-fangarnir ná frákastinu. Hann er halda færið, Óðinn á bara bekknum eða? Já, Óðinn er bara á bekknum, hann fer ekkert að taka þátt í þessu meira. Og hér tappaði boltanum, nei, aukakast. Já. Og þá koma þær aftur, Ísak kemur hérna með stóran sveig inn á móti að Þorgeir. Ísak lendir í vandræðum. Gefum boltanum á Jóhann, frábær sending á Ísaki.
Jabbar sending og Þetta var Jóhann alveg komið í hálfgert þrótt hjá þeim. Það var engin innistæða þarna hjá þeim þegar Ísak finnur Jóa. Já, Jói gerir með frábæra blokk hérna, býr sér til svæði og Ísak hérna bara Jabbar sendingu inn á línuna. 25 og 3 mínútur eftir. Hér 2 mínútur á hvað? Ísak, hann búinn. Þá er bara hann farinn. Það var þriðja. Jú, þriðja brottvísun. Hann hefur hreint frammi hann var farin með hrindunum. Gerði þetta líka áðan. Ekki meira við í þessum leik. Já. Þetta dýrt, þetta gæti verið mjög dýrt. Já, ég sammála því, sérstaklega í ljósi þess að þeir eru búin að missa. Já, nú er bara spurningin hvað ætla þeir að gera. Nú ætla þeir að taka, já ok, þeir ætla að fara að setja Arnar vantilega aftur. Nei, Ási, ok. Já, hvað gerist þá? Jói kemur inn á, Jóhann kemur vantilega inn á fyrir markmann eftir. Já, þeir setja örugglega á eftir Arnar. Arnar fari ekki í hornið og eftir komið síðan í 5-1. Kemur ekkert óvart ef þeir farið þar. Já, það getur verið. Við sjá, það eru fleiri. Þetta mjög dýrt. Elvar fær vítið. Hárrétt. Hver braut á hana? Var það Gísli? Það Ási, held ég. Alveg örugglega. Hann átti að láta bara vera. Nei, það var Gísli örugglega. Var það ekki Gísli? Jú, Gísli. Ég hefði bara láta hann vera. Það var einhvern veginn þannig ekki að geta hoppað upp. Nei. Réttindi maður öfum meginn og... Ágúst Eli koni í marki, finnur á vítalínuna. Átt að stela sig reyna í dag. Já, þá verður það að skora núna, það nokkuð ljóst. Já. Það finnur. Nei, Ágúst Eli. Þetta var ískalt. Þetta er bara róðurlaust í svona stöðu. 2:30 eftir og þetta hausa markmann, ég meina. Já. Ná verður maður miklu meiri reynslu en þetta að gera svona skelfileg mistök. Já, sáðu því. Það var ískaldur að taka þessa ákvörðun. Ég væri þjálfari, ég væri búinn að taka hann að líða þarna. Þetta er bara ekki boðlegt. Nei. Ára Ásbjörn. Og Reisinn, þeir eru farinn alltaf. 1 mínúta, sjáu Arnar Freyr á línunni, lausa línu, Jóhann boltanum og skorar! Hann skorar! Þetta er bara dýrt. Jóhann Karl Reynisson. Þeim yfir, 40 sekúndur í mannin. Grótta, einu fleiri, ættu að geta fengið gott færi hér og jafna leikinn. Já, það er nokkuð ljóst þeir verða að gera það. Jói, brotluðu farið 2 mínútur eða hvað? Nei. Ég skil ekki af hverju hann að stoppa leikinn að viðvaran. Herðu, klukkan er enn í gangi. Hvað er? Já, hann Guðjón með úrið sitt góða. Já, þetta er F-spilari Adidas. Tímaverðir verða að fylgjast með, sko. Þarna átti bara að stoppa tíman alveg hægt. Þarna er örugglega einhverja 10 sekúndur sem hafa hugsanlega liðið. En Guðjón með þetta. Já, Guðjón með þetta. Hann er eldri en eins vetra í þessu. Já. Og þá þetta lykilsókn hér hjá Gróttu. Einu fleiri. Elvar kemur á miðuna. Lökkundan á skittur Aron. Allt opið, hotnið. Og hann skorar. Finnur jafnar þetta. Finnur Ingi Stefánsson. Jafnar þetta. 7. mark. 26. Það er svakaleg barátta hér framöndan. Og F.A. getur að fá mannin sinni á. Já, 8 sekúndur í mannin. Þeir eru með markmann út af mínútu eftir. 26. Hvað gera þær hér? Jóhann, Einar, fyrir að taka skarið, Ásbjörn, Gísli, boltinn í hornið, þetta var hættuleg bolti. Svo er renginn að fara í gegn. Ásbjörn, hvað er hendir núna? Halldór, tekur árásina, Ásbjörn, Gísli og víti. Verðar ekki stoppa tíma? Nei, jú, stoppa tíma núna.
30 sekúndur eftir. Víti, ekki víti, hvað? Þetta bara svakaleg spenna þessu. Haukarnir klúruðu víti 2 sekúndur eftir af leiknum. Á móti Fram til að jafna leikinn. Hér geta F-fangar komist yfir og klára leikinn í rauninni. Og hann skorar Einar Rafn Eiðsson skorar og hvað gera Gróttu með 20 sekúndur eftir? Aron sendur á nökkva, vinnur Aron, allt opið og hann skýtur yfir og F-fangar að sigla hér fyrsta sigurinn í hús 2 sekúndur, 1 og það búið og F-fangar vinna fyrsta leikinn í þessari baráttu. Þvílíkur leikur, framleik og algjör drama hér. Grótta, í rauninni geta svolítið, í rauninni kemst sjálfur sér þeir hefðu getað gert betur hér, eða getað stólið þessu leik. Já, ég meina Gróttan bara sjálfur sér vestir hérna á lokakaflanum, ég meina þeir gáttu oft á tíðum til komast yfir, Finnur klúrar víti, glórulaust, í rauninni glórulaust liða tekið og þeir eru bara sjálfur sér vestir, ekki það kennt sjálfur sér þetta, ekki það að F-fangarnir hafa verið svæðislegir. Nei, nákvæmlega frábær leikur hér og Birkir Fannar í markinu búinn að vera frábær í seinni hálfleik hjá F-fangum. Lárus kom sterkur inn. Við ætlum að skella okkur í viðtöl en að farið alls ekki langt og kannski gluggar yfir markaskorurina hérna rétt á meðan. Já, sé ég þetta? Já, það ekki? Það eru strikkin. Já, það eru strikkin. Ef við förum yfir F-fangana þá verður það markmennirnir. Birkir, hann var með 10 boltavarða og Ágúst Elí 6. Óðinn Ríkharðs, hann með 1 mark. Gísli Þorki Kristjánsson 2. Ásbjörn Friðriksson var með 5 mörk. Ísak Rafnsson, hvað verður það? 1, 2, 3, 4, hann með 6. Jóhann Karl Reynisson 4. Einar Rafn Eiðsson 6. Arnar Freyr Ásason 1 og Þorgeir Björnsson 1. Í liði Gróttu þá var það Lárus Helgi Ólafsson, hann með einhverja 8 boltavarða og Lárus Gunnarsson markmaður, hann með síðan er það Júlíus Þóri Stefánsson með, hvað er það? Þetta eru 3 mörk. Finnur Ingi Stefánsson, hann með 6 og Aron Dagur Pálsson 3, Nökkvi Dan Elliðarsson með 5, Elvar Friðriksson 3 og Þráinn Orri Jónsson með 4 mörk.